Matondo batata. Ala Kongo. Balongo, tukubamane. Mama Yemba, toko talama. Toko talama, bamama. Ka tazakasa tibantu. Talameno babo bazakala. Tabakeno mu biloko na lemvo. Dibula balongo, ti. Tiya. Wutu ni baka mboka mu zakala. Mama landa nge nkunga tangisa ntangu zakaka ba matu ya, baka, baka boya matu. Zakala kandi ko. Ya matu. Bego. Mpeve bunsungu yizololo. Mele ta landa? Ngeta. Mpeve tumamana yizololo. Mpeve luwawanu yizololo. Nge bunsungu, nge tumamana, nge luwawanu, mpeve sala kwandi kasalaka. Alombolo bunsungu, alombolo luwawanu, mpeve kasalaka. Bunsungu mu kati diaku. Ku mbazi, mu bo baluvukani. Luwawanu mu kati diaku. Ku mbazi, mu bo baluvukani. Ngati tata vo mama bakamane kwa nsangu zi kazolo songa yo ti. Mama Tshilele. Eka mu songa kwaku mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Zieta na zieta, bu bwana, nzila nalombaka. Kâ bu nita tomba nzendi kuna hata nkokela kwa yina ti mbazi vraiment il faut wafuta billet watula kuna mbanza nzinzi, mais ambo ka wu, mbala kaka wu, quand même, busi bwa champion nzele futa billet, nzele kuna Pointe-Noire. Ni mu zolo ta nkwendolo na nkalulu ya mbote ya bele, tata na mama, Tshilele. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Eka. Ni matondo kwe tata Mampungu Mpungu Tulendo. Wutuheni mpe na ngunda. Kwizi bwabana mu wunu kaki ka mpika kena ka bitatu ka mercredi. Ni kututariri, nani me twena na mio. Taseno mio nkuta mosi, ngatu tabakula mio mvutu kwe tata, makerika mandi. Samu ntama kwa mazonzela konso ntangu. Ni wena ti, ku timbangi tia nkubamanu twenena. Mo kimbangi mo kia nkubamanu. Beto tutele ti twena bangunza. Twena bise bia mbi. Ngana bungunza bunete ni bwe. Bungunza bweka bonso mpuku za siku mu ntambulu, ntambulu. Mbala zazingi tukwayilaka wo na tukekululaka wo. Bwena nti, mabundu mo makaka, bu kwe tula mutu na teku banda. Kâ mu dibundu diri batêle, dia bulamananga ngunza, mutu ka wuzabakanaka. Mutu wa mbundu wa kintwari ka wuzabakanaka. Kâ peleko, muna muntu muntu, wa kutakasa bandi, bantu, baka kwe twarisiki. Hana, a nkangu bantu wo, nkangu bantu wo kutakase, hana lenda bâ mu mutu. Hana kena ntondo ko. Yandi ye wo e kuneke mpe ni diadi mosi. E wune, e wune, e wune, e wuneke. Kâ haha, yeto kata tomba na mutula. Ti tabeno mboka mosi. Kâ wuma wo, ha mpasi za sioka yena. Mu bungu dia nti, meno, bu makamane bu ntita bwa mpeve, nayirika dibundu, ni wo ntama sarila. Kwa tuka bankaka nkaka zeto, ka kwa bela dibundu ko. Mbongi kwa ziri kwawu ko. Mbongi za wuzo, ni zo zibiri yonzamananga, beri kabasananga mabanza, beri kabasananga tuka mayela, beri vukasananga ngangu na ngolo, zibiri kangilaka nzita mosi, wubiri sutulanga mpe kintwari. Ni muzolo tê bu ti, mo ma bakengi ya mbongi, ni mo basarila babonsono, bonso règlement intérieur. Ka kwena muntu kwe yayasa mitieno ko. Bwa kwe yayasa, a mbongi bamusa mbila. Tungulula bakumutungulula, nana batêle ti tungulula kalu kuza ko. Bu muntu wena ni kaka wayele tengama. Bafokola mbongi miyokaka mpe miyokele, mi basimbaka mpe basimbiri. Ntwalusunu buna bele, ngangu zina ko ziri tukaka, ndubulu yina. Kulemba. Lemba, mbo diri bitini bitini biabingi. Bia zimbana. Zimbana dia zimbakana. Bwe dia zimbakana. Tayizi tula ha titini tia bisi Kongo, ngumbi za mwangasa bambwa. Tata Matuta sena simba venge déclarer. Buzeyi ba ngumbi za mwangasa bambwa, beka mu mpaya mpaya. E biakaka bia mfunu beri sikirilanga, bamana kwenda nabio. Bana mpe bakaka beri tuntumuka beri simbirilaka kimbangi, bamana bakabakasa bizingu, ngatu musamu wo mpe wasuka. Bidimbu bia bakaka ni nata beri nataka, ngatu balembo kutuzonzela musamu wawu. Ka bwe ti mpeve ka bakangaka ya nzila ko. Mpeve tuntumuka yituntumukanga. Muna mbandu ka mbandu. Ni bu yivutulu tuntumuka mu yayi mbandu. Bo mpe basarila bidimbu biena bitini bio muna mbandu muna. Bano bo vutu butukaka, bizi vutu butuka. Na diela dina. Bawu bana, bakisa kwa tukuba, bakisa. Ka babutukiri na misamu miawu, batâka ti mikayulu miandi butukaka, butuka na mi. Ni hana tutêla ti, ha bangunza mpasi ni hana zi bwila. Babingi be mu kingunza, butuka bayele butukina mikayulu miawu. Kâ mikayulu mio mio ka midukiri mbuka mosi ko. Tia vukasene mio, miendi ku tintwari. Mbwa yisa nsukulu e kuneke. Mbwa yisa nsukulu e kuneke. Nkombo yeka bona bu. Mbwa ye kune, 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 watukola zabasana ko. Tia bizi bavukana mbuka mosi ndia basansu, mu lumbu tio tia timosi. Nwana batoko nwana, sungula mana bati, bakazi beko na milumu mie wowo, mpaka batoko sela wo. Wo yoka ngolo, ni yandi bahana buzitu, ni yandi wo katwarisa. Ka buna ko? Bakaka bavutu tunana nako. Bu kazolo yela kani, tia ba nsafulaka, kosamani. Buna kaka, kosamani. Mita landa. Ngeta. Ni ku bako ba nsusu. Ni diadi mosi. Nwana batoko nwana milumu mia nsusu miawu mio. Wo baduka bisembe, bana ngangu, ni yandi wo katwarisa. Buna ka bakaduka bakabukiri mana kosa. Ambo ka tala ka batoko la yela nako. Ni wazabila ti yandi, wo ku mantwala ma beto babansoni. Bawu mu ngolo bazabilaka wo lendi bâ ku mantwala ma babansoni. Nwana batoko nwana. Ambo ka beto bantu beni mpaka toko nwana mu zaba ti, bantoka. Aba ngunza kule bantwarisi bantu toko nwana, wo baka, nendo ka bamfumu ya bantu. Tiya. Ayi. Ngati mpandu tusongasana. Wo yoka mpandu, ni yandi wo katwarisa babansoni. Tibo. Ambe tata ni mosi wa tabo. Mfumu yandi yende pia bangunza. Ambo ka tamana kwenda ku, tamana teza na ku Mpanzu kana yoka. Yandi wo ngati bibulu, bitini ganda kwa kayele bia, ganda. Numéro kwa kayele baka. Ka kudukisa numéro kayokela ko. Nguria musamu kena ni na wo ka mpandu za numéro ze nandi. Ka kudukisa numéro ando beno basi ni kuma, nima. Mbo kayoka. Bo ta nata musamu ka tanda vutu zaba kani, tima ko. Ni bolo ka bwana beno lwa manima. Bungu beno ku mpandu ka lutingi. Wele mona kana ka idingwe kana ni wuna tala ko kwa kasiri. Wizi sabi mambu wo. Tiya. Ani yani yokele. Nitse. Wo wena mipata. Kansi biandi kele teka. Ka bona babasunga, babelo babasunga, makwana mipata mpe miamingi. Ka kuzi me songa, beno tele ti ni. Yandi. Kansi ntangu zakaka, mbongo zakaka za miyuna kwa ze peleko za miyeke. Ane nzoke ka lusansila mu mpeve. Beta landa. Beta. Ka muntu walendi tula ku mantwala. Nguria dimbu ti bazabila muntu wena mikayulu ni sa bumpombo. Ni bumpombo. Bumpombo, bu batâka ti bulemvo bwa mutima, bonso humilité. Bungu wena humilité, wena bumpombo, wena bulemvo mutima. Mbo katambula bantu babansoni bakwiza. Bu kabatambula, mbo kazaba swasikisa wena mikayulu mina milenda tunga, na wena mikayulu milenda lembo tunga. Wena mikayulu milenda tunga, mboko kababonga, peleko kamubonga, kamutula mbuka yina yidelakane, ngati kadukisa mikayulu mina bantu bamona minsayi. E nge beni mpe, mikayulu mina mi kadukisa yandi vukila, vukila. Mboko yandi wo lembolo na mikayulu miasungama, na mavanga masungama, ni longesa beka kumu longesa ngati kasungama. Beta mona? Ni mu nzolo tâ ti, wola na bamfumu, ni na bwana babansoni. E kwe baturi mpe mu mbuka zina zidelakane. Bungu, wena mikayulu mia kula, wena luzabu, wena ngangu, nge bu bweni bubote. Nge bu songela ti me nkono wena no ka titini titi, yandi wizi na nkayulu kuna, yandi wo kakuhana malongi, ngati nge mpe wazaba bitini bini. Wo lembolo zaba, nge bu weti bakusiri wo luzabu lo naku, ni longesa ko mulongesa, peleko babwabasa, nge na nge vukaneno nge mulongesa bitini ebi, buna timvuka toma ti toma. Beno ta landa? Ngeta. Wowo mputu bu kata kwiza. Ah, mu kati ka diaka ni mpasi nani mateko ti zakala. Wowo mvwama bu kata kwiza. Yandi lenda de nandi. Zakala ti haho. Ati ngandi, we mputu, mayizeti. Ati ngandi, we mvwama, mayizeti. Ba nge bonga yandi, Endeno, be mbesa, mbesa, endeno sari. Pele kwenda mona nzo yina ya yandi bungu mu nzo yandi ka mu manga tima tia dia ko, bo bakaka sekela. Wo bele mputu, longoka mpe ka kwe longoke. Wele tizoba tiyeri wa mu lubula. Nsukunu, yandi mpe mvwama ka kwizi ba. Ni ka lomana timvwama bonso yandi wele kamba ko kuba na mayela. Bungu bo musongele ka ntia mpila basarilaka mipata, e ka bo bakutikilaka mipata, balundilaka mipata na basantilaka mipata, mbo ka longoka bo ko yandi we mvwama. Bu beka hambana, bu keti mpe, bu ka kwe longoka, diri kwandi kata lungu ko sekele kwandi. Bu keka ba na lenda dia simbila mipata, na dia santila mipata, mbo ka hambuka kwe baka mbuka kwandi, mbuka yika ba, buna mbo ka kutama kwandi yandi mpe, wizi ba mvwama, nungu nina mieki kwandi. Tuta landa, eh? Ngeta. Ka meno ma nta ti me nzena mboko na muntu wakaka ko. Wulusaka na ntamana. Wozo kata mona ti yandi wena ngangu ze nandi. Lusami ka tata buna ntamana, meno nkaba ka sami akaka. Nge ti me nzena mbongo nge kanga munwa. Bikali na bantu ndiata beka mia diata. Bu vutu kwenda ku mantwala asiki bia. Donc, ni muzolo tê bu. Muntu walendi tula ha matu ma bantu, ni wena bumpumbu. Ni yandi we mvwama, ni yandi wena mpandu na bantu. Bungu tumamana kwa nandi. Tambula kwa bantu kwe nandi. Mbo kazaba bu kalongokela. Mbo kazaba mu vivirila mpe ma diambu malendi mwisa mpasi. Bungu bulemvo bwa mutima bwe nandi. Kasa tunana nako. Bo musafula, bungu mfumu musafula, basafula tiaka ba, tiaka ko. Yandi bu katambula busafu buna bwabwansoni, ka bu katambula bo, bu kakwibaka timbangi tia muntu wusalaka nsaba bonso jardinier. Zala lo ta losa beno mu ludiri mayaka na makaya lo losa. Kansi lo losele ke, yandi kutakasa, kutakasa bio biabiansoni. Bu luzengele mu tikoko, ka musavo, ka manga ka bwe, yandi wizi tota matiti mo beno zala losele, yandi wizi tota. Kakwela yirika kavuka na mutoto kasaka bona bobo bo katula kansi ndunda ka kwizi kuhana. Yitonda ndunda ya mbote, kansi wuzala lo losanga ku nima nzo, ni dio disensi ndunda ya wuyo. Batalanda. Yandi wele bonga buzengi na buzoba bu lulosele beno. Ka kusiri mana bakutakasa wele dukusa tima tivutu kuta nsayi, peleko tivutu kusansa. Bungu dia ti bulemvo mutima bwe nani. Nge kuna na bulemvo mutima kuna humble kuna humilité ko. Boko tata mazala wasala nsaba. Wamana kondo bulemvo mutima nsaba kusala yo ko bungu boko tini ntoto. Ka wo tumaka ku matu kabaka na ku manima. Wo tumaka, tuma batoko kumu tumaka. Nguria mfumu tuma batumaka yo. Nguria mfumu katumaka ko. Beta landa. Muni bangula. Nguria mfumu tuma batuma, ni yandi ntela ke bo. Wutomo tala mfumu ngamba kwa yibaka, esclave kwa yibaka. Bungu, baka besa kaka nso basange mimi kako na vutu mia, na yirika ko, nge ko kwe. Ni wo sakala kata sakala. Ata. Nsatu wa sebu, yeka nge mfumu ye, abu ta nsasa mutayi. Nsatu wa tina kwaku, yeka mfumu ni bwa tini. Mambe. Bakiri mambu. Eta landa. Ka, bobu zakalo wana mfumu. Mio bata kutêla nge ni wata kwe. Bobu ta kwe mesiri nsimu. Ni karisila ta vutu kwe mia kuba karisiri. Baba ta mia kulonga. Mfumu kabaka ya bu ko. Mfumu kuna zonde zonza buna ko. Mfumu kadiaka mbizi ya kuturi mosi ko. Bata kwa samino. Mfumu sakala lendi kutunga ko. Mfumu kabaka bo ko. Ah, tio mfumu kabaka bo ko. Ah, wa butiele. So, nge pe wakaba ni bo data tuma ta tuma. Twarisa ta twarisa. Mboka, musamu bwiri haha. Oh. Mboka nga musamu. Mu nti ni mulu toko wilaka mpe yandi wakaka. Meri ta landa. Nge ta ti mfumu tebe waka bantu babansoni boko ni nsamu zengele. Mfumu kabaka yeko di mosi ko. Mfumu nkutu yibaka nandi futi lundaka misamu. Longa bata ku longa. Nge mpe ni bo kwa yirikila misamu mia bawu babaka. Ngangu mfumu longa katoko, longo kaka mboko, tumini. Peleko yirikiri. Beno bubu lwiziri ku sambila lwiziri, muna muntu madiambu miziri nandi. Bon, me bu nizabila madiambu miziri nandi. Kola mpeve lendi kwizi kundwengesa. Peleko nge wiziri, wizi kumbangurila diambu diziri na. Ka diambu nivutu tenseka yo nedi. Beto wuma ko tuyanaka mu kimpeve. Yandi zakale wo ta zonza, bu kata kulonga, Wo yandi kwa we. Yandi ya wuna ka luzaba nako wa butieleka. Buna ka buta kwe tula ni misamu ke kakutelaka mia mu nitu aku. Nge mina timinu tingi sila. Bungu tata ni mpeve ta zonza. Wa butieleka mpeve ta, bu ka tuka zaba misamu miaku. Wa butieleka. Ni bo kwa wo. Ka yandi, nani nge ka luzabasana ko. Bo kwe terila madiambu ma muntu wo wulembolo zabasana. Bo kwe zonzela nzo ya, yi walembo toko kota. Abuta. Tio ti bazabaka, tio basilaka timbangi. Me nge kuzeba tio ko bo sila timbangi. Ni muzolo te buti. Yandi ta zonza na ta kutela. Bifu bia mu nge bakula kata bia bakula. Mieko kata bakula mu nge ntia kata mia kutela. Me nge siri muniena yandi mpe muntu kwa wo. Wele ku wogo, lulembolo zabasana kutela mbo kati mo kwikila, mbo ka kunzeba katele mo ni kwa kwikila. Ni muzolo te bu. Mbazi kwa wo kwa lembolo na nitu. Hein? Zebi bifu biaku. Na mavanga maku. Yandi wuna bu kele wazibuka. Ni ye, wele kota muna mwe, yandi zonza ke kazonza. Ka yandi ako bakiri me bunga kuzebi ako. Me ta landa. Ngeta. Kamana zonza muntu we wa nge wukuzebi, lomona nitu wele kota mu yandi, ntia kata mia kuhana. Ntangu zakaka wulomona nitu. Yoka bele yoka kasi kwa banda kasakana, wele kota mu yandi zonzele. Ka wo luta seka, luta vumbuka, luta ko dia ti bakula kwingi kata ku bakula, ni kakutela ngolo zingi, ni ba, bungu mpeve bu bawule ni nimba feti kuzonzele mpeve, manisi kwandi. Tala, accident ta mu kwizila tingandi. Pamukini. Bwe, tingandi, ni accident ta ku kwizila. Allez manisi. Accident ta ku kwizila, ni bo nzekasi. Nsa wuma yibela. Nsa kamine yi kuntapa. Peleko ni kwe tapa. Buna bo mipela. Ni tse, ka vuta kusongela kani tima ko, kupatakana ko kwa kaka. Nge nta mona nge ku Mputu kwenda. Ko, mini bo ni kwenda la ku Mputu, bo ni bakila mipata. Kwenda ni kwenda, bo ni kwe sa kuna. Ka kuta me kutela. Ka nge wo ku Mputu baka tata. Ah, me wuna ni mwana wo kizi. Ni mikanda loka kwe, yiri kintele kwa kutele ka bo ka bo ni mpata mpe ni zonza kwe zonza. Ka mpeve ka kuhana mipata ko. Ka wuna ni tuma kuhana na mipata. Nkanu ko ni baka bakutela nde kuneki ni kuna ko bakila mpata. Ka mpeve ka kutela tio kuna ko bakila nkanu. Me ta landa. Ngeta. Ni muzolo te buti. Bima bieko ta barula. Mu mavanga beto beni. Esu, bandakana tukwe, bandakana ta banza kunungula sambila. Tiangu me balanda mu lunsila ndevo. Mbikulu kani tekisaka zo kuma twala ko. Mbikulu za bewo kisalu ze. Kaka na sa kuti lusambulu ni mbikululu. Archi faux. Mbikululu, bakisa zi bakisaka muntu, bonso nzila ta landa. Wele suka mu kwenda ku ta vutu mwa zaba ku magambu meka mwena matatu, ntia gambu nzeka kwenda. Mweni muntu wowo, zebi yuriri, ame ko tata tingani ta kwenda ngani, ma, yenda mu nzila mu. Wo kusunga mpe tabi kazaba nzila yina. Ka mu zaba muntu muna buta dinga. Kani nde mboko mune buna ka kubangurula, nge bo kalanda tula muna, tula. Boko mona mukokolo bu yombo ka mbo se bu kala, bagata dikana bu yulo ka bakutwarise. Kuturisi. Boko mpeve bo kasaka, ni bo balembolo na nitu. Nitu wewe nge ka buta babala, mbazi zozo bo balembolo na nitu. Bizi pakarala ka koko, bateti muntu nsamu nani. Bo ni balembolo zaba. Bizi telama koko. Wamana ba wazibuka mu mikayulu, eh? Bazonza wiri, basonga bidimbu mweni. Ni zonzela baku zonzela. Nge nzila, nge kuma tuta zolo kwenda. Ko ta zolo kwenda. E kambe landa nzila yi. Ah, mpeve bu katele, e muni kwenda. Meri ta landa? Muntu wuzonzele ka kena na nitu ko. E yandi mu zonza na nge mu bakula. Tabi wabaka kuma ntangu zazansoni. Bu ba kuma mbo ke kakuzonzela. Kuna kwa kuma ko kakuzonzela ku wako kumubakula ko. Ka wuri ta ko tela sa ne bubu. Ni bu ba kutolo si kuvumbula miamiansoni bangula kwa ku bangure. Ali ta zonza, ali ta bakula. Wabaka mukono. Bungu yeka neke teba bakaka beko. Tabi ni seka toko seka, ni zonza bizi kuzonzela. Ba mabina mpaka mabwiri teba bingu tula. Ali ke toko lo seka. Ata la mutako nani bizi kubandaka sawo. Ni msa kwa ti, kuna sa ko ti, 24 heures sur 24, ni kwa kwa mi kwe teke mpeve. Mais, boko ba ntangu yilu gamana, toko ba mu tinitu, boko lendi, Wo ntangu kata dinga nga kulwengesa, nge kotele mu bitezo bia ki nitu, mu kuzonzela mbozi ba. Buna batata na bamama, mikayulu mia mpeve, bobu wena meso ma matinsuni. Bindamane mpe mu bâ na meso ma kimpeve. Bu wena makutu ma kinsuni, bindamane mpe mu bâ na makutu ma kimpeve. Ni hana batêlaka ti l'esprit est bien disponible, disposé, mais la chair est faible. Mu bungu dia nsi, beto bu tati hana makanda miamiansoni mu tinsuni. Ni mio kama tia kwele me. Mpeve kata kutula, nge kata vutu baka mbuka ko. Nge wati tanu ku mabanza ma misuni. Sungula mipata, wati sila mipata ku mantwala, ka kuna musamu ka balendi vutu ku têla ko. Ni hana tutomo yanana. Ka kari tatekisa mpeve ku mantwala, kani. Bungu beto bu tatekisa musuni ku mantwala. Wo sa tutika nani ntangu kani sala. Mbili nsambila. Wo bu natike bwa ntangu kani nsambila. Mpeve ntika sa bwiri tolo. Musuni bakiri mbuka nda yingi. Mu 24 heures. Mpeve ntangu zakaka 1 heure de temps kwa ntu mu hanaka. 23 heures ya nsuni musuni na musuni ntangu yikete mu hana nsaka lumbu tomo salaka bwa. Oui. Mboko bantu bati hana nkayulu mavanga ma kimpeve. Mu 24 heures. Lendi bonga 8 heures yikabwa tolo. 8 heures yikabwa tolo. Mboko heures zo zakaka zi siri. Siri zo divisé par deux. Bu kata sa divisé par deux. Ni hana batêlaka ti sala, sambila, sambila, sala. Tala nti 18 heures yisiri nandi. 18 heures yoyo, siri divisé par deux. 9 heures yikabâ mu lusambulu, 9 heures yikabâ mu salu. 9 heures lusambulu bo yita têla. Lendi kwenda ku lusambulu pendant 3 heures du temps, pendant 2 heures du temps, pour mosi bu tuta sambila bwabu. Ngana tuka pari, ambe pari pari tuvumbuke miamingi tuyirikiri. Ambe mwa ntangu twisa mwa 2 heures du temps ka tusambila ka nta mwangana tu, mwangana. Bunu bu tuvukane mu lusambulu lwa kintwari, tia tata ti pendant 2 heures du temps tusambila. Mais, tala 9 heures zibena ku za lusambulu. Mu kintwari 2 heures du temps. Combien de heures zisiri naku? 7 heures zisiri naku. Maintenant, 7 heures za wuzo, mwo mu kwe yende. Bobu kwe se, mabanza maku ni mu lusambulu ni sujet ni méditation, ni sujet za kimpeve ta kwe dimbitiri. Tala mikunga ta kwe tangi. Tala ka ntia bitezo, bimbangi bia kimpeve ta kwe banzi. Maintenant, bu kakwenda ku salu. Lendi batika mu salu, ku salu par exemple de 7 heures jusqu'à 14 heures. 7, 8, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 heures. Donc, au moins 8 heures du temps, sarili. 1 heure kwa yisiri naku, ya mavanga ma tinsuni. Ambo ka 1 heure ni bo kasa. Lenda kwenda ku nzo. Wele bembeta bala babi salu. Maintenant, ko mu kati mu tinsuni, ntangu yika yisiri naku, lendi vutu labitila wole diakaka, heure zakaka ku kimpeve. Ni bwe, bo bu ta kwe keri ku nzo, bu ta kwe sari bisalu ku nzo. Na lusambulu lwaku, mbala mosi. Parfois, mama, bisalu kata kwe sari, lamba kata kwe lambi, ni nkunga wa kimpeve kata kwe tangi. Mu kimpeve ka kwe. Malgré bikombi bio kati bisalu bia nzo, bavukiri na kimpeve. Ka bisalu bia tinsuni, kuvulani bia vukana na mpeve. Allez ni kwenda mu bureau wena administration ka mipata ta kota, wuta têla ngali, mpeve kuzonzele zimbakala ti mbongo zibele ko. Alors, ka mu ntita ba mpeve, ni misamu miakaka bo ka, yo kayirika, na bakutêla, yika bu kata ba, lauka kaka lauka. Ka busira bunsungu. Na mfumu kutuma wo kata ti, eta sola, tala sambila wuni sala. Ntangu ya sala kanu yo kusala. Bo ta na ku nkari wele, bo ta kwe tike. Ni bikula ka kuta kwe bikula. Oyo ka têle musamu. Bakwizi kufuluka na bakulaba. Nata lande. Mais bobu we mu nkari, wa butieleka, ku muketi ndunzi wo kena. Sala kwa me kuna tumukana ntangu yayingi mu ku mpeve ko, tala ku nkari wena. Kuna hana ntangu yayingi mu kinsuni ko, mbele ku mpeve ko, tala ku salu wena. Bungu mu kwenda mabanza, mu kwenda bidimbu. Ka wamana bâ mu kimpeve, tasi hana nge wa nsoni mpeve kasala kwa tala mpeve na baka, bauro naka naka kwaku. Patuka, patuka, patukila ku tiya kota, kota kwaku. Bungu mu kimpeve wenina. Nata mu. Kwa nge tata la volo wena. Bata kwenda tika bisi ka bobo. Ni ngali wuka mu mpeve. Tiya. Ayi. Yiri. Nge ta lande. Nge ta lande sa mu mpeve. Oh, kati bu ka wusalu. A tata. Wutukela na wutu keba mu salu ti tutamba sala. Mpeve ni ko kuzonzele kwa mbala ba séquence, hein? Mais kutuma mu hana espace ko. Bungu salu tiena kuta sala. Bungu bo ta mu lombela matu. Séquence ko zibela. Salu ta sala ni kibandakana, kuta vutu zaba ka bwe sa ko. Mpeve kulwengi, sambi sa kwa, bwana kabala bele kolo mu classe. Sujet kata vutu zaba ku zimbakana. Ah, mbo kani bwene sa ta bu zibe. Mpa mu kani ngale, mora muntu ta mu zonzelaka, kutu mbe tsunike, bu tsunike, bu tsunike. Mpeve intervention ka kwizaka, mu ntangu ye ba mu difficulté. Comme non permanence kasalaka. Bo ta sala mu tisunu, waka, bu moni ti waka mu détresse, mpa mu ka tumpurikana. Wo hana secours. Tuta landa. Tuta. Mboko mipata bimvwanza. Ka bisansaka mpeve ko, mais bakisaka, bakisaka mpeve. Bungu kani sa ti nzietolo ni kwenda mu kwe kurisa mikayulu miani, ka ku bukonzo bwa lami, ka ku tulu nzo ka ntia kuma. Ka nti ni kwe dia, bu ni kwendela kuna, mipata mi tomba na mi ni kotela camion, na bi ni kwe dia. Hana mupata wuku mbakisi. Me ta landa. Ka mupata ka wuku zibula mpeve ko. Diambu ti wasumba musumba ko batekaka yo mpeve. Ka batekaka yo ke sukina nayo. Me ta landa. Buna sambila. Bu tusambila ka tubakaka bo ka tuzebi a sambila. Bo bu kwendela mabanza maku mpe ni bo kwe sambila. Tala malunungu kwami, malunungu ni mutima mabote kwami. Bantu ma bata tambula, ma bata singasa, tinda yindirila. Ka tala bantu ka bata ma singasa ko. No bata ma belesa mo, ba ma bimina mabanza mata twarisila. Inge bimbi bakulu. Kanga bitezo bina. Bungu kwa kubi kwa kwe sukina na bi. Ngati question, biyuvu. No tukulu manisina. Matu. Moko yela mwanga se wuyelele nzele mona. Ozeyi wa bonga longi yelele nzele mona. Moko yela mwanga se wuyelele nzele mona. Ozeyi wa bonga longi yelele nzele mona. Moko yela mwanga se wuyelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi, yelele, nzele mona. Nzole moko yela mwanga se bu yelele, nzele mona. Ozengi wa bonga longi, yelele, nzele mona. Ba beto tulombela bu yelele, nzele mona. Ozengi wa bonga longi, yelele, nzele mona. Nzole moko yela mwanga se bu yelele, nzele mona. Ozengi wa bonga longi, yelele, nzele mona. Moko yela mwanga se bu yelele, nzele mona. Ozengi wa bonga longi, yelele, nzele mona. Nzole moko yela mwanga se bu yelele, nzele mona. Ozengi wa bonga longi, yelele, nzele mona. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Mona ti nsamu ku mwena ko. 10 000 ta tombana. Mais nge mu nzo 100 000 naku. Bizo kaka nsamu papier nga baka yo, baka yo, mo yikwa na avantage, 10 000 ta tombana. Ah, ntiri bu kanda bonze ka sako na kungana 10 000 ko. Allez, papier na lemba ne yo. Iya. Ka 100 000 naku mu kati dia nzo. Na moneka. Zoba, tiyumba, tiwulu, biabiansoni. Nsoni. Yinga kwa kwe yingi ka, lenda die, lenda. Mboko. Bia dia mu nzo mo, bia congélateur, miabiansoni loso, malwele, biabiansoni, bia gaz, ku, wa wasa kwa ku wena. Ka kuliri ku bwisiri, mu kati dia nzo. Yinga ta dinga kwizi kulambila. Wanda muli kwizi kulambila nge kuliri ku bwisiri. Na bakuti. Tseke, tseke tiyumba. Peleko nge ntangu zansoni, mu dia bubote mu kati dia nzo aku tabi kwizi, muntu kwizi lamba, mboko nge kwa dia bubote. Ni bo tubwana bu tukwe landa kimbikulu. Biabiansoni bena ku ka nkono aku kwe, singa seke. Sa bu tieleka kutukula zaba ku bakutêla. Beto bata kutêla nsayi yokele. Mama kanga tiali mu zonza, tako bana. Mu nge ba mpeve yina ko. Nge tia lumbuki. Na lumbu na mpeve bu tweka. Na lumbu na yo. Mama ka tioka tukwe dingiri ya bangwala. Yinga kwa tukwe yinga. Yinga kwa tukwe yinga nge beni pese nako kwa. Siketa. Ande dona dona, eh? Mayela meso ma nkutu yikasana bakwe, eh? Yikasana. Nge bu tokolo zibuka, me nkono we nani. Yiza ku mbakisa, bungu me mpe mbazi zibuka ni zibuka, mweni ku mbakisa. Ah, me nga kana zibukila ti ko, ntuku kwe yinga kwe, pana ko. Ka bu kwe yinga ka ta sarila ngolo, nge mpe wizi wa zibuka. Vous êtes, ah, me mpe mpeve na, ka bone bo, me nsamu wa me mu bakula wo tabi bantu ka bizi baku telama. Mbo ka tata nge na meke kwa ria, bwila. Ah, manza ti, bo ta beti kwa mu kati dia nzo. Tata ni molo na. Ka musamu wena nandi, nge ni ega ne zakale. Musamu wena nandi kata zolo tusa ko nge tata. Tingandie, tingandie, papa, oko e mayi zete ko. Aboka. Manda ta kuta ko yaya kwe bubu. Peleko, ka nkama kata zolo ku hana. Tokolo ta kwa mwana wa kuneke mbila kizi. Geni nkama yo ko yandi kika hana ko nge ka talasana luta talasana. Nge tala nguria mayela mena nguria ngangu zena ko bobo na tata. Bwena bwe tata me ha nze katala mbo kuntambila, me beni nze na bonga yandi ko kuneka tata mbila kika nungisa seko diambu dio. Kanga ka nukutela kako. Ni bo tubwanaka na mpeve. Kani kizi mbala mosi ko me beni kwa kaka tata ko, yokela seko diambu dio. Tala ka nge ko na bukolo ko na bifu bi nta tata ka kutekama nima. Peleko, nkono sala buzoba, sarilaka. Dinga wa balu waku na nge beni na tata, tata kamana tambuka tima kwe muntu. Tia zaba ti, kata ku dinga, kata ku baka. Me lumbu ti nge téléphone, me mpe téléphone. Namana kutambila kata ku baka, fale ta bwabana. Ah, ka kuna nzo kaka, mwene dinga kana wulwe, mbuka mosi, wena téléphone ngati ka kuhana nsangu. Nenta ti tela ti ngandi ka ba connecté la internet, ou bien ka sa ka crédit, ou bien ka zibula téléphone. Ou ka zibula données, peleko ka zibula téléphone, mbila tamusi. Eh, wani mutelele, tele nge beni, mbila, ni nsangu ka kuwina. Ka, nge téléphone naku. Bele bolo mbuka mosi lubaka. Ka mu tingandi kwa katurisilaka, taka mbila katurisilaka nsangu. Zaba ti, tiota fi tiota, mu mbizi fi, diambu dio. Dinga wabakula, diambu dio, e bu tala bakula sungika, binda mane mu sungika ro. Ngati ntomono yaba. Buna, ni ha wu ko, sambila beto ka tuta kwa sa compliqué, sambila ka kwena mpasi ko. Beto ni tusaka compliqué sambila. Bungu ti, mahanya ma tutekisa ku lusambulu, me kwa nzokele. Tala ka meno aku. Nzambi me kwa kazonzelaka. Mu dibundu dia beto ko me kwa kazonzelaka. Me kwa kase, mais bantu babingi kazonzelaka mu mpila ka mu mpila. Bakaka ku matolo ka bazonzelaka, bakaka mu mabanza ka bazonzela, bakaka mu mikunga ka bazonzela. Mpila zingi kazonzelaka ko bantu. Bakaka ti mona meso, bakaka ngwilu za makutu, bu ka bu ke ka saka ma wiri, ka saka ma mweni. Peleko ka saka ma ka pe, ka saka ni mona kata mona. Mikayulu miamingi mena, nsambu mena. Muntu na muntu bikula kabikulaka. Bakaka, mu nitu babikulaka. Kuba kwa katele, mpeve yina yizonzi na yisariri mu yandi, zebi ti kuba di ntele nsamu emi ni mona. Meso ka mata sa mona ka bo ka bo katula, bo bata tula bo zebi ti nsamu e wuku nturila. Ti nama kwa ti siri ka bo ka bo zebi ti nsamu, yandi ni bo kalwengelaka na kazabilaka misamu. Muna muntu muntu mpila yeko. Baka beko, mu bubolo mpe babikurilaka. Samu kata kazolo kwenda bolo mbaka, kazakala pa nga mbikisi bakuni. Ka mpeve dimba ba dimba. Nde muntu muna muntu kazaba mu bakula mikayulu mia mu nitu andi. Kazaba mpeve ya mu nitu andi ka bwe yi sarilaka. Wo tamana tula wo, mbo tulenda na muntu nunga mu miamiansoni bwabuso. Kuna muntu vutu fina mpanandi ko. Kuna muntu vutu kanga mpanandi ko. Nge bu ta ko tula ku prière. Eh! Nge ti tena ti ndomba kukanga mu meso. Nge kusa muno bote. Ah, après nge sa yi ku bakiri. Ku prière batele mene kanga bakunkanga. Oui, non, monaka, ntangu sa meme kuna. Nsayi ta kubaka bakubikuri nge kanga bakwa. Mona tiari! Mu tata nge wa kunsala ngana biabionso buna bo bali kunkanga, bali kunsakana. Ani botela. Me talande. C'est non. Bana nkesi. Wamana loto ku ndozi ti nsamu mbi bakuyirikiri ki tuntumuka buvumbuka kuvutani bwa tolo mpimpa yo. Ni bisa ti 22 heures kwa yibele kuvutani seka te mbazi. Mpaka na nkesi, ni bile kwa bile mpimpa yaya nsoni. Bakuloto lo bakunkengi ki ku cimetière. Me bakunkengi. Ambo nagene nzila. Panda! Wo ku kengi kayôka bunkuta bwa mbaki. Miri za landa. Ngeta. Tia lomba renfort yina yayansoni yizebi. Batikila ku tata aku dia kubuta, na nguri aku tala bafwa. Tia bingula bo babonso bafwa mu kati dia kanda. Ni baba tindoki za bena baka bwe. Bakotula kuna kuvuta ba tindoki ko. Babingula babansoni. Banu basata ka bizira ko, mbo basa bonga renfort yina ni kwizi ku bakisa. Nge lumbu titi me bu nsidi bobu, mwana kuna, kabona bobo, capitaine de ko simbiri mwana wowo, butempe bunandi. Meno ko buba tata de capitaine ko kula mwana. Mono kwe dinga commandé peleko colonel. Ni yandi kwe yirika musamu wa mwana, yandi kwe kula mwana wa me. Mono kwe bonga wo en arme, mpe bagana sana bu zitu, na batina sana, ni yandi yirika musamu wowo. Meno mana kwenda ni kumvuka nzila mosi na mwana. Simplement mpe ni tulaka ne mwana ko mento kolo bwa. Donc, tabi ni ngangu fweti zangula. Ni bitini bia ko mfweti kulanda eka matondo mamingi. Bitini bi tatara nge beni zeto. Yola koya. Tina na mulemvo. E lubonga longi, a lubonga longi, lubonga longi, a lubonga longi, wata sambo de bwa. A lubonga longi, lubonga longi, a lubonga longi, nsuku wata sambo de bwa Kongo. A luyindu leno, nsuku wata sambo de bwa Kongo. A luyindu leno, nsuku wata sambo de bwa Kongo. A luyindu leno, nsuku wata sambo de bwa Kongo. A luyindu leno, nsuku wata sambo de bwa Kongo. A lusimba longi, lusimba longi, a lusimba longi, nsuku wata sambo de bwa Kongo. A lusimba longi, lusimba longi, a lusimba longi, nsuku wata sambo de bwa Kongo. A lusimba longi, lusimba longi, a lusimba longi, nsuku wata sambo de bwa Kongo. A lusimba longi, lusimba longi, a lusimba longi, nsuku wata sambo de bwa Kongo. A luyindu leno, ku bitsua samu kasa Kongo. A luyindu leno, ku bitsua samu kasa Kongo. A luyindu leno, ku Kimbangu samu kasa Kongo. A luyindu leno, ku Kimbangu samu kasa Kongo. Banlongo tukwamane. Ngeta. Lemvo ni buso bukufuka buna ka bantu beko bata dinga batula wuma. Na badinga batula wuma ka kangama bakwe, kangama ka balendaka. Bo bu yokaka bunzonzi. Bo bu yokaka bunzonzi, bakaka ni bo basutukilaka, ha? Ngeta. Yambu. Bakaka bena ko ti tabi bamukotesa ku nsi ya malu, mboko ni mpandu zi kabakiri. Tabi bamuhana mukawa peleko tia tima ni mpandu kabakiri. Mu zu kwa ludukisi, mina, miamiansoni, midelakane mu yandi, milungiri. Zu kwa bageni. Mu bungu dia nsi. Angele nukunkana. Eh? Abu ni mbaka mbo kazaba. Eh? Ndobo bo katekele kwa bobo. Mafuta mo me nandi. Ngolo zitekele nani? Eh? Muni kazaba. Kawele wuma. Ni ti nsamu tia muntu wuta kana nge batata. Muntu mu ngolo ze nandi. Ambe militaire mpe yo, mpe ya yikwa yine nandi. Tiya. Tiya. Nge kana, kana, bela kanaka. Tiozi kote. Nge kumuzabila ko si militaire yibaka. Buta bubaka, eh? Nandi. Kani kana ta kana twa mu, mutwa. Peleko buka butu kwe bune. Ka mu bisu ka bosa mone, aka mone, aka tuka, busakana ta twa nu kutwa. Non, non. Mais, ambe lemvo ko, si tuta wuntima lemvo ka ta zonza. Ni tunaka. Kuzeba ko yandi wa kabote. Ngeta. Tamuna. Mais susumuka ka butamuka. Ah, nge. Nge muntu ta sakana yandi se. Ah, nge bukatuka. Anse kasa. Baba, bukaduka. Eka go ni me tatele. Sungula basaka karaté mu lomba, mu lombaka. Ngeta. Pamunga butatala. Wabuteleka mu mulombele ka bo. Pamunga, oh. Mon frère, tu sais. Zunda di lemba mani. Zala. Wupele kwa ka mutsaka lweti ka buluza ka lweti ki. Wo ka kaduka, bo kasa, bo ka buta zubu kini peya ka yi monekene. Tu sais, mon frère. Mu kuta sa bo ko titi masibe. Ka bunzonzi kwa buyokele ko mama. Ta muntu yandi bena, yandi beni simbiri nzila. Peleko kana kata ko kani. Mo kazaba ko ti, ka yaya ko, ka tata ko, ka nani ka ngwa ko nkazi. Mfumu ya nene ye ku ti militaire, eh? Ngeta. Ponga mu nzila ni yandi mbu. Ha, mwana wuna ni yandi, kaka, bwe bwabana muntu wana sene mbote. Mbo kata kukelela hamba, na mbo ka kukandi. Ngwele ta kwenda, amuna, ambi na ngwa nkazi. Mbo kamena mana musimba se ngwa nkazi ani tuntumuka ka, tuntumuka. Yandi beni kwandi, kosamane. Mpeve mpe ni boyo. Lendi bâ na nsita ya mbi kwe kulanziki. Na kwe kutwasi kukaba kaseke misamu. Mais wele wumagene ti bavukiri lusambulu. E batêle ti yandi ni kake kwizi sambilaka, nsita yandi beni luyoka. Buna muna ti na mana tata muna baku kumanda kasaka na me ti mbakiri. Pele tala tia tala bale kunyoka mpete ku, tiya, nsita ka vutu kwiza ko. Tiya nge ka si ku kusirange ko. Lugambane. Ntangu lumona ntangu zakaka mana kutu mana kumana nduvukila. Ka lusira nguria sa ko. Nsita ya mbi tekelelaka, katekela. Ntangu mona ti mbevo yizila kati dieno, sakeno mayela. Ka luvula ni karisaka mbazi. Aka me bu nsiri bu président na peleko mbazi mbo wizi. Nsita yi nani mu kati nge kuta ya bakula ko. Bu nge mona kumona tala nguria bunsungu lusaka. Bobo kaduka ku kamana kalu kwenda, bu kavutu kala mbazi meni vutu baka mbuka. Bo ka kata duka mbala mosi wele bweta. Nga tona mavutu kala mbazi. Tala ngani, tala nge beni me bwana bwana. Toko dio kundiri longesaka karaté. Nga ntala zaba kutu nzeta kiri bwaka. Kaka lumutina, tata banani mu kati ngani, kila vutu moneka, koma tina yula. Ambe malari menani, bwaka bwiri, bwaka bwiri mu nzo. Kambe timbevo ti banana, ka bubu ka bwiri, bwaka. Ntimbi wo. Wuta ntiri mu. Nta bakula. Nta ka musimu nta kwenda, buna sabuka na sabuka. Dans le temps, e tala yaku, nta kala. Ni ngeni rendez-vous bu ta bwabana. Buna kala ntele nzizi ni mbo kizi. Buna match luvukanaka, luvuka sambila ka bana bu tata Jazz. Nitele mardi mbo wizi. Mu nzo ta sambila. Yandi mwene ti, e ka bo, mardi dukiri kuna nzo. Mpari kaduka landa nzila zani nkokela ngati kizi, twa sambila. Kata duka ku nzo, mu kuba 10 heures. Kula Tanafu, kalanda corniche ku matu ko, ku mamba ma basaka matu, ni hana kayizi bwila. Wukiri bwaka ntangu mosi vumbuke. Muna lumbu tina bu kabwaka vuta vumbuka kwa yeka mvumbi. Me bu natala ku kumpe. Bwiso kafwana, mabanza, ka mwana wo kata kwiza ko, ka mwana wo kata kwiza ko, ka mwana wo kata. Me nitu nia yeka, zaba, diambu dieko. Mu kangana nti, mu kangana nti. Kizila ko, lumbu tio. Mbazi tia wutio. Ni mbila nze kata baka ti ngandi, fwiri. Merde, ntele ka bo yandi wuna nguria dani. Nguria dani ze nandi. Donc, bazebi ti bubu kata duka yandi vuka kakwe, vuka, mbizi wombesa ni, wombesa yo. Kati turula kuna ko ngale babwetele. Na wasa bo, tata ra mubuta. Mutakala, mpe disi bakatsa vwandi kuna, me mpe diri kwe kabaka seke vwandi. Tule zika mama ti basa bima se me ntele kani. Yandi beno kwa sa vonzi, ka lutulakani bima. Nkuti tusila sport mbi mbika, yandi beno. Même na ba me beno baka beti menze ka mfili, tata donc mbongo kaku, ngeni ndika ku ndiki, ntele kani. Muntu wa mpeve mpila yo kasala, ka yifutila ka mbi mu, mbi ko. Ka timbangi timonika, ka muntu musongela timpeve yena, timbangi timonika. Bakumbela marque zazansoni. Tele ka luzebi ako. Ami ni mitu tata. Ami nge wuka tame funda kwa kwe, funda ku bayirika za. Ntia lutela ti muntu wusambila, katala makerika kasambila ka kono sakala makanza. Laissez-passer baka nandi. Wuvulu kumusakanana. Yandi demande wa kwe tula ku wuna lendi yirika diambu, dia nge. Pamuka ka yandi kasaka ni tima ko. Wususu mukaka kutazulu vumbuka mbazi meka miakaka. Ka yandi kasila tima. Funda kele kufunda. Lolo taka ti sambila, ntia taka lusakana kandi lusambulu. Munwa wo kusambililaka, kuvula ni ko wateleke mpota. Kuvula ni ko wayirikiri mavanga malembolo delakana. Ngangu zaku za zu, beza di, beza. Tia tê tuka muntu wuvulu kwe wuniki. Watina ta musamu wa butieleka yutila bantu. Oh, yandi boka kwe wuniki. Kansi nguria musamu wa katata. Nta samu yaku ni duti baka kwa me, merci, ni muntembe kwa me kotele. Kakani, yandi kata musamu, mu nzila wubaka. Nguria kwikila baku, wukwikila. Ah, yandi muri zi mpasi. Ka bu tasa, me zele se mpasi. Ah, yandi muri zi nani, kansi nguria mpasi fwiri kwa bobo. Bunga ni muri kwa kasa. Louis de Funès, non. Kuvula ni kwe seke, nsaka, tala timbangi tia tinene, dimbu tio ti babela na tio mfunu. Ka basila ka tiaki, yaka ntebe ta, nsaka zaka sa, kaka mana tala maneka, yoka samu wa, kaka, ene zaba kabi kibi, tini. Ni buna babela. Donc, ni mu zolo tâ ti, Ntita zazi kwa bu kaka za beni ka bakusila travail. Mfumu aku kaleka ko ku seko ku salu. Lendi bila, mbazi yo katala, ka me mwana tumana wuntumamana. Mboko mfumu ani mukangaka nzila. Sambu katisa mu nzo. Pamuka mbazi kwe tula ku salu. Mfumu kani buzitu, peleko mfumu kata vutu mona, ka bu ka wabela ko. Kansi gauche kabakiri kimpimpa yingi bu sambiri. Tiya. Bon, mfumu ta, mbazi zo tata tambikiri bela wenda gauche. Bo pele kutu mutêla mbata yibwiri bungu mwana wusakananaka. Alingana kutuka pamuka batika mbwana buzitu. Meri ta lande? Ko ni sambila. Ka beto mavanga ma kimpeve tuzolo ta mwenaka mo mu kinsuni. Manti nzila ndi kakotela kafukisila mpe nzila. Mpandu ka bahanda ka zo. Mpandu mpe ka bahanda ka zo. Me ka nana hana mpandu ku muntu ko. Mu mebe zitekele nani? Mebe, ke nana tima ko muna hana kwandi. Mpandu nge beni, eh? Ko kwe banzili, kwe zonzele, kwe tatu ntabu ta kati sambila, mbelo zaku, la prière, c'est le comportement. Tu te comportes bien, sambila ku mpe mia mbote kwa mikweto. Tu te comportes mal, sambila ku mpe mia mbi kwa mikweto. Nge tala mwivi wena. Me muntu ta dinga, ntula caisse. Tula kusalaka boutique mene. Ndeni kubonga. Katu. Wandaba mbongo. Kama tati mwana, ti muntu tena ni bunsungu bwa nani. Akani maiza. Peleko muntu wata dinga, mboko bonga ni ko mutula. Kuta, mwana bifu bena na sweka kasweka. Ni ko musongela kuna ngati kalaba kuna meka bamona wa mu. Tini mu ko kusongela kuna ni sarila. Donc, songela mavanga ma mabote, ngati kusongela bitini bia bibote. Mpeve mpe ni bo yena. Bubu twe hazi, mbazi zero zizila kati leta kukusungamana. Ka mbazi zo makati meti ni bakula batama, bakula nge bu tasa bisambu ya nge. Yandi ka tata, yandi mpo kutile ka mpasi na kata sungamana. Wewe ka mpasi yandi beni. Leo dingire nandi. Makana leo dio bu kabela ku nzo makwela. Ayi. Babakala leo la buna sa bakala ntambula kaba muntu. Tena na bisalu kumbe. Ayi, kani. Ni mpeve kazonza. Nge, bikubena makutu. Bikunwa munwa, nge nkanga munwa, kusaka munwa. Bungu tebe te kukatula bifu bibi, ni nzila bakuzibula. Kanga wuna kuna bifu bi mena sa lusambu lwa kota muna. Bamona kwani wa mbi. Bisambu ya minyano sa minyano kunsongela muntu wawu. Tio mavanga mandi, mama bikwama. Meri ta landa, eh? Ngeta. Wo ni sambila. Bu ti tabatikeno mu sambila. Muntu na muntu mikayulu mie nandi. Ntangu yayingi tuwombese, beto tuli banza sambila yendaka ku tifulu tia ndongo. Bu lwata tenue, bu sa, wa bu tieleka ni bo ka yo harmonie kwa yi, ko ka sambila ko. Eh? Lu wa ko nu kwa lu ka na lusambulu. Tata tingandi bu kadikita, bu kasa, wo yandi kwa we, mbo nge tia ntangu dikita. Ayi. Bena ndo ka lukwe turisaka, wo ti lukwe telaka. Ame bu kadikita nge mpe dikita mu mpila ya, nge, mena mana dikita mu bunzonzi moro mu ta twarisa. Beno mikunga luta tangisa mpe, na luta tanga mpe ni singana bu ta singana. Mambu mpe ni baka ta bakula. Dibundu ka dineki ako. Wa beno mana kwikela kwa meno, mana kwitela kwa meno. Dibundu ne ditula. Wa meno mfotsekiri peleka nsila ko. Ni patakani ni po. Ni tse, tali monaka, tingandi bu kabâ kuna biankuri, kabâ kana mu kwa sala dibundu dia bwa. Lelo muna muyimbisi wa kuna bu kayimbilaka, ayaya. Tala bu kugombela. Allez muyimbisi muna bakiri nzila zakaka. Allez kuma kubwiri. Tio muntu mosi wa wurisaka bo. Ka bunsungu. Tio mpeve ku muntu mosi kwa yabâ. Ka beto bansoni mpeve ze, neto. Yandi kamana baka nzila, wakaka zibuka kafweti zibuka. Yo ni mpeve. Tiwa. Mfumbi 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 tiwa. Banlongo tukomane. Ngeta. Ani lemvo na mingi mpe tuteleka, mvumbi ndio ya mutseno mpe tamana mpe ipamune. Kundi ya yoka bunkete mpe ta itabukiri muntu. Ndambu yi tuwiri taseno ngolo, ha? Ngeta. Mpeve nge beni, ha? Ngeta. Nge beni, nge beni, kuma nsita yo kukukangiki nzila. Ka luvula ni sikirilaka bisari. Me ta landa. Ngeta. Toko tisikirila, ha? Nge beni. Tisari bakisa kwa kwizi ku bakisa. Hana ta lemba na wizi ku bakisa. Tisari tentete ni nge beni. Tisalu tia ntete ni bifu biaku. Tio tisalu tia ntete. Bifu biaku. Bungu tisari, ntungula tala mpata ka kulomba travail ka kusila. Me bakala dio me ni yandi. Me bakala dio bungu mpata me nandi. Kamino se nandi, nge me bakala dio ni yandi, wiziri kwa mena kusila travail. Babakala dio baka tata me nkento kuna, ni wanta zolo ni yandi kunzeka mipata. Sacrifice zandi kasaka za ba nkento. Allez, me nziziri ku nge nsambiri, siri travail lo lisa makwela. Mbazi muna mbazi kale bakudiri. Allez, me nasa travail. Bankayulu mia tarisa tata Mampungu bo moneke. Ayi. Bu beto bongele vice versa. Nkento wiziri kwa me nasa travail, me bakala ni, bakala ni, nzila sa kata nga za ko kanga, c'est bloqué. Nasa bloqué, ouais. Mpata ka na kwa kumena. Allez, yandi lusolo lwa kanda lwe, nandi yandi fweti sansa kanda, allez me nsiri travail ka sansa kwa nge, allez mu kanda muna ni mpasi beka, muna mukayulu me ku tata Mpungu ni bo kabela. Ayi. Ka tuzebi ako. Bisalu bia kaka beko basalaka. Nguria muntu sambila makeri ka bisalu kenda kasala bio ko. Kanga kata kuti, kanga. Bu buta kwenda, bantu ta kusa témoigner. Tunana kata, tunana, kata zaba ku tibulu diandi, kata tima. Bungu mpeve ya nguria ya beni ka kwiza mu inventaire. Mu inspection. Sempereka kaku, sempereka e mpasi mona. Mambu kaku wungila, ngati wafuta mio mi wayirika. Mpasi za ka ziturilaka, mi tuyirikaka ni mio mi kutu karila. Ko mone mpasi toko yurufilila mayela, me ntini no mubakilaka ko, ntini musilaka ko, ntini mbilaka mpana zana mba lendaka, ka me ka nilendaka ko. Toko yula ntima. Ngati bizingu bayoka nsamu nayirika, ni mio nayizi futa mu luzingu lwawulu. Ngati nsamu ko nayirika no kundandiki mambu. Tata mba kwizi kuzibula kani kundusi. Me nsamu na wa haha. Tata keta weleke. Mwan'andi. Wuwa bo beleka mazuzi wa mukento kasina wa mbazi. Ku voisine. Kuna kwa ba kuna voisine. Wuba mu nzo yakaka. Kwe moka muna, moka kwe moka kele, lumbu tio kata kuyo. Wiziri ku nguria ni mama. Me bu nta mona mama tingandi. Samu kayirika bu kaba mu buleke, wo ku musike mpasi te lumbu tia wuti. Mama ka mita mutala ku mwana tia mpisa mavutu. E kuneke mure ti wa vutu kumu, kara, mwana mbele samu kantele. Bu katala, wele kuna ku voisine aleke ni mama. Tingandi, nge buleke samu ko yirika. Ye me bu naba na 16 ans samu ko nayirike bu nebu. Ali mama buzo bombake. Mwana bela mazo, mvula kwa kasiri, 7 ans. 7 ans kayingi. 5 ans. 5 ans kasiri. 5 ans. Ni yandi watele musamu wa mpila. 5 ans, 4 ans. Mama yo musimuka ba wafweti misamu kayirika mia mibi. Après kata mutele. Tibi. Kansa mole dukula ku mwana wa, ha? C'est que yandi, bwa dukula ku mwana wuna. C'est que ni nzambululu na kayizi baka. Ntangu miakaka ka tuvula na kwika kwa bandoki, me malanga tiani tata, tata kangana pouvoir. Wuni toko kanga tindoki kani une année. Kani muntu fina mpanani. Mboko tatala bantu ka bwa be buka, buka, bukunduka wuri nako bakweri, ha? Nguni. O me bandoki ba nsabo, kanso yandi be ntangu zaka kweseka. Ndoki katuka andi fina, batoko ti zuna, mbo tatala bantu ka bwe ba bela. Tala ka bavutu bela, ka bavutu fwa, ka bavutu lemba na misamu. Ni hana tuka zabila. Eka. Nza ya beto babansoni. Ka vraiment lemvo eno tata Mpungu bisambiri bieka nandi salu, hein? Tabeno nguria bisambiri. Wabu tieleka tadingeno mipata, mipata salu mi. Tadingeno makwela, makwela mpe salu mi. Ka vula vula ntarisi kwa mama. Dingeno makwela wabu tieleka. Miti mono samayila. Tuku kutiyula. Ngana mia mikayulu mi nani, tata ka ntambikila mfweti sala ntoto nti wo ti wa mpamba kwandi. Bungu mona baka kwa mpamba bonso aventurier. Lendi kuyirika kwa buna buzolo. Ka bu mana kusola tu es destiné mu diambu. Diambu na kuyirikila ko bakiri mambu. Mona ti wele ku l'étranger. Mu mission diplomatique. L'État kutambukila nda, longa ka tiwa sa forme, mpila ku ka jego, longa ka tia mekole longo. Banga wele tula kuna wele funikila la sapolo zaku. Kuta kulonga kwa, luyalu siri dekese, mbongo ni kela ta ke, bata kukela wizi wa sa former bantu ku, hata ngulu baka formation. Kula kubaka zaba kani, tima ko. Bizi zaba ti nge kuvwandila ko, nti bakusa, kanga bakukanga. Boka bandi. Tata le mpata miaku mina kusila aventure aku. Linu kwe sakana kwaku kuna muntu ku, yula ko, mpata miaku mikuneti ko. Mwana lukolo bourse kabakiri, kata vutu kota ko. Nsangu tula zi tula ku hata, karisa ba ku karisa. Wungi kota waye kota. Ka kuta vutu kota ko, ni kala weka kala. Sala ngolo zaku beni. Donc, wo ta kutambika, mission kutambikiri, contrôler, kata kusa. Bu tukwiza ntoto nti, babingi beko ntia ta ti wo messie yena, wo prophète yena, wo nkalume nandi. Yandi bu kayizi butuka na mission miandi mita kwiza nandi kuna ku katuka ni contrôler ba mu saka. Tant que ta me nungisa ko ni bloquer, ba kwe kuse. Nge bu ta kutula wizi fundikila nkembo aku ya nza, ka mita kutala ko baba kwa nenezi, basiri bloquer. Wo fosi wele kuna mission diplomatique. Mbongo bakutambilaka chaque fin du mois. Wukota mbongo, bourse bakutambila, kuta vutu kota ko nti basa, bazengele. Babazenga kuna ngene bo kabwana. Allez mwene makundu. Mwene kundu. Matondo. Mame, wayinga sakifuki. Ntangu zakaka mpe mvutu wa kwizi kwa na kanga kuzabaka. Nsangu batâka ti, beto, watutêle mpeve zonza kazonza na ku ndozi. Ndozi ka tuvulana za yôkesaka. Wuma kani lotoka ndozi ko, toko tiyulangana nti bisaka. Tala ku lotoka ndozi ko. Kâ ma diambu mona kwe ma mone, ka zena ntondo. Kâ tala ku monaka ko waka ko. Ku lotoka mpe ndozi ko, enda bena bunkuta bwa nitu. Bon, mpeve ntia ntianga kwizi kuzonzela. Bo wila mpeve. Donc, sarila ngolo, wazaba nkono ka yo wu bela ntangu zakaka ku ndozi kuta simba diambu ku bungu mabanza maku yeko, yeko, kuzaba kuta maku. Mais ni muzolo tê bu ma. Koso bu ti sa taba ku taba du? Bu zakale bu, taba ku taba du, taba. Azongana kwe zonga ngana taba. Bakwiza sila kusisila ku manima. Nge kuta zaba ko. Yana ka muna kwe zakala. Ange nti kuma kusa, ku boloko, bungu zeba ku taba si kusisila ku manima. Kâ wamana zaba ti taba ka si kusisila. Bu bonga re bu yala mansini bu mu gwinda ti taba dina. Yandi kotele mu boloko nge nungini. Tabi wabâ na luzabu. Ni muzolo tê mama ndemvi bu kusani ba? Tata. Bo busidi bo tata nganga wizi. Mama me mona nzo ka bu tabâ ko. Kâ nkama ya zena ni salu, nkama ya zena. Ku ngana zo. Watanga. Kâ nge wuta yawula. Diambu eti. Banza kwa ka benzi ka kata tula ku mama kwiza dusa. Nza tâ ti nsangu zakaka sa bisambu kaka bitulaka. Ku yandi le tuhana mvutu ko. Nge ni nka buta fwa sa buta sa katu bita tula ku bisambu. Nda tusa diambu ku munga bu. Ni hana batêla ti bu lusambila ka lubaka ko bu ka luzebi sambila. Tata ti me bu lulombaka ni kangana nkono ke wu bela ni hana bakana tinsamu. Mwana wuna ni hana nkama kangana ka kwa kuna ka tata mbila, ki kangana nkama kwe ku matu. Seke na tata diambu die wo. Maka me nilomba tata, nti nilombakila ka mvutu. Me ngana nti kwa na sa kwe, nge. Nge ni bo wa kwe lombela. Bu keti nguria tata, kani lumbu mbo kwizi wa kutêla. Nguria nsamu, wuni lombo hana mvutu mu mambu maku. Wuni, wawu, bifu ebi katula. Nsalulu ezi katula. Sarilaka ebu, mbo mona kwa miniri ka kati diaku, nge mpe tumamani. Mwana tambula. Mwana dia. Mwana bukolo. Mwana fwa nsese. Ni hana twe mama. Tia tiyula ntima? Tia tiyula nge beni, kanga na ngeri bwila. Ti mona ti wa ku salu. Sariri kwaku tumule sala bwabwansoni du premier 30 koko ni bwa tatu machine. Kâ ntangu ya salaire ta kwiza ka ta kwa na salaire. Est-ce que bunsungu? Allez, ngonda ya kwiza mpe vutulu kwe sala kwa, ni sala kwa. Kani bo ka bakuzungiri na mpana kwa lusalaka. Ka bakota samu nge ko. Ka tala ka bakotela ko, tina beka wa, tina, c'est que mavanga, mais wo, e katuka nsana twalakana mu yandi, kengi, ni twandi. Tuta landa. Buna, ntiangu tutêle ti beto bansoni mpeve ze neto? Ka wo tukolo zibuka, lwengese mpanandi. Nge mpe wumoni mu tio kubela koma, kuyanda koma, kubakisa, kuluburi na kulwengese ni bo kwa. Ka tuti nionia kani, ka tumona kani ti beto tuna ba mu kono. Me bu nta tokola lumbu ti. Mbazi na mbazi bantu beka mpe batokola, bonso nta tokola. Me peleko bayôka, mu sa bu nta sa, me lumbu tia wuti. Me kana ta kuti, me kuti ni me kwa me kaka. Kana na kulunionia ko. Niano tâka ti. Nta lumbu la kwa ti wu mwana dibundu dia me. Me kana na bala ba dibundu. Abo muntu kweta mwana. Kwa tuka me kwa nzila. Munga tala me yandi ngangu zingi. Ka wuna kuti me nze ku matuka bo biabiansoni meno. Nzila bo nga ti ngolo nsa toresela ko beno sa tuka. Bon, meno nsiri ma gembe mu zulu. Allez, beno lumana kanga bieno. Meno bo nzeka bwani. Ambo ta se tiene kwa lumbu titi, tia lumingu lu kwiza assemblée, lumana zakana kwena. Après, meno, ni tiba nzeka tiba meri bundure nani. Ari bundu ni beno, ka buna ko. Ngeta. Meno mfweti tisa beno, ngati beno mpe la ku tisa. Wa meno mavanga ma mpe nta songela kwa beno. Beno ntetuka luka tamana tetuka, ka disiri ari bundu ko. Ni hana bata ti ntubu zitu, ntubu zitu. E nge mpe ta kwiza, fweti vumina tifulu tia kilongo. Fweti vumina mitieno mita koka muri bundu. Ngati nge mpe baka fitu dia nge. Ni hana mikayulu mizibukilaka, bonso tumene mana sambila, wuna madiambu ko nako ti tebo yitela tia tu tabina kutenseka koko. Ntangu zakaka mita bina mana kutenseka koko mu lumbu tiotio, nsita za mbi zani zinkutele. Ntangu nge bele koma, ntani mvutu kukanga nzila zaku. Toko sa timinu nge, tia meno mpe ku tibwabana, nzila ni zibuka zi. Akanta seno kwa. Enga sukulu. Echa. Tata kwe nzonzi ko, mavanga mako i nzonzi. Zulu kwa tata kwe nzonzi kwe. Mavanga mako i nzonzi, ku zulu kwe tata kwe nzonzi ko. Mavanga mako i nzonzi. Ku zulu kwa tata kwe nzonzi kwe. Mavanga mako i nzonzi, ku zulu kwe tata kwe nzonzi ko. Mavanga mako i nzonzi. Ku zulu kwa tata kwe nzonzi kwe. Mavanga mako i nzonzi, ku zulu kwe tata kwe nzonzi ko. Mavanga mako i nzonzi. Echa. Dibundu balongo nke! Nkembo! Ingeta, mu bu tusila nguria mulemvo, mabele neto mu longa, mu songa na mu zikila ni mo ma tusiri mu mbazi, hein? Ingeta. Tukweni bonge muna muntu, hana katelamana, mbo ke kadimbitila, mbo ke yinduri, sambila, bonso bu tubonga titalatala bu tulwataka mivwatu. Titaringana ntomene ke kayaya ne ka buna buna bwa aka nduka kwe bantu. Obu tukwizi vukana mu kintwari, tio ni titalatala, hein? Ngeta. Tukwe songasana bifu na mabanza na mikayulu tata la ngwala mpila kadiatilaka. Bwa bubote bwa meno mpe ka bubele na babonso ngwala. Ka kumuna kandi mu tima. Bwana kabala mu kati dia classe. Yandi premier, première kadukaka. Ah, meno mpe bubu tabena duka premier, buna duka première. Mais ku dinga andi yandi kalembana, kapatakana, kabela, kabwana, kabonga ngati nga ba premier ou bien première. Kani. Yandi bu kasa, longa kalonga, meno bu mpe nguria longa nze katomo longoka, meno mpe nasa bosser babwingi. Yandi, ah, kumpansiri, meno ka mvita tambula ko bonga place, mais ngolo ni sa, bu lubâ na mayela beno babansoni. Kamana dinga wakanga mpangi'aku nzila, kuta vuka ku suku wa tisakala tata Samba. Bo mbo lenda mbazi, mbo lenda, me muna mbazi patuka, patuka. Bungu yandi, wuta kanga nzila ka kuzabiri diambu ko. Tata mbo kahana mvutu kwe nge. Ye bata mu lumputu effet de boomerang. Mimi yiri kwitu yiri kani mimi kutu. Kanda. Nda bi kwa kuni yaki, yaki. Nda sembila kwe tata Mampungu Mpungu Tulendo. Kwa babi batona zimbazi zeto batata Matsoua, Mfumu Matsoua, Mfumu Kimbangu, mbuka babansoni, bakisaka bakwizi kutu bakisa. Beno mpe saleno bonso basala Mfumu Matsoua. Saleno bonso basala Mfumu Yesu. Saleno sala bonso basala Mfumu Kimbangu, mbuka bankama kulu batuzebi nge mpe fweti sala. Bawu mitieno kwa bakela. Nsilulu kwa bazitisa, ntia bazabakana nkumbu na bana. Bantu beko bena nsilulu mpe za ngolo. Nkumbu zawu ka zi dukira ku bungu ka basasa bunsungu. Bale mwana ko, dernier kwa kaduka, ka bu tomo tala nguria mayela mena nandi. Bungu kazolo kalongoka. Ntia keti zoba. Kamana batika mu longoka, mbo kabâ na mayela, mbo kakwenda ku mantwala. Bungu, nkunga ku batanga, yenda bembe. Boloka baka tima ko. Ah, yenda bembe. Boloka baka tima ko. Ah, yenda bembe. Boloka baka tima ko. Tata ni kabaka na mivwanza. Mama ni saka ti, nzo ma yaka bala mitanu. Tata kasaka ti mama. Kanga tala ku tata mona malongi ma tata na mama ko. Nge bangula muntu. Katu. Mbo vuka. Katu. Katu. Mu mpeve mpe ni bo kwa, eh? Tatu maneno kwa mpeve ya nlongo, ngatu mpeve ya nlongo ya bâ mpe mu beto, ye kutu twarisi. E nkasukulu. Etia. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba. ngolo mu sambila, twalomba ngolo mu sambila. Tala bitezo biena tukwizila. Twalomba ngolo mu sambila. Tala zi mvita zena tukwizila. Twalomba ngolo mu sambila. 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 Tala zinkwamusu zena tukwizila. Twalomba ngolo mu sambila. Tala bitembo biena tukwizila. Twalomba ngolo mu sambila. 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 Masiku batata lombele sambu, ntete tumakisi. Masiku bamama kalomba sambu. Mama wonsono, musalu wakwanu, wa ku nzonzi. Ntete tuna kutisonga, ndiena tata Tala nge beni, la Tala nge beni. Ndiena musi Mbembe, mwana Mbwala, ntekolo Mbembe, mu kimbangi, bu muntu wa lusulu ya kumira mina, tusambili. Ntondele. Tieleka tata dieto Mampungu Mpungu wa Tulendo. Lumbu kia lolo kia mpika tata, tubakiri mpena mu kuzibundana. Kansi bu tiasolo ku bambuta zeto ni mu ta ti tata ka tiena tia mpamba ko. Mu mama nokene ya tata Mampungu Mpungu wa Tulendo, mena ma mfunu. Ka tata, tala makutu meto, na mitima mieto, na ntongwa zeto tata. Bieko bia tikotela bikangaka nzila tata. Bwabu, bu twena na mbawu yita kututala tata Mampungu Tulendo, mbawu kakota mu makati meto kayoka bia bibi. Tala matari tata ma mena mu ntima mieto tata. Tata mamana burika. Ngati tata, mo manokene yawu ha tata makutubakisa. E ngati twabâ bamona. Buna tata dieto Mampungu Mpungu wa Tulendo. Mbazi, ntumi, bisimbi bionsono nzonzi zazo zitelamane mu kimpeve. Bizibane tu kintwari mu lokela kiawu ki, matondo mamingi batantamana. Buna mfumu, bimbevo na nkwamusunu na bio miamiansoni mi tuneti, nta banza malongi ma tuwiri hawu ha, buna wele nungisa na kukisa mu kati dieto tata. Zini mbongi ziri lubukila bankaka nkaka zeto. Beto ka kuna kwa katu kwe lubukila ko. Buna ni muzolo tâ ti, minu na vuvu tusiri, mbongi, malongi mayokele, matusarisi, e matuturisa hana delakane, mu beto, mu makanda meto, ti ku matoko mawumukini, tata, ma bata kotela timfunia na tintete. Bwabu miela mio ni timuka mita timuka. Tata, kana kani moko ma manoka hawu ha, maturila mu mpeve. Bisimbi bia mpepe na ntinu mpepe, nungisileno muna mwamonsoni, ngati mbutu za mbote zamoneka, kwele mvu kuvutukile muna mvu mionsoni. Ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Masolo kwa mfumu Lukubama. Mvita zena ku nzo, tuna vata ntoko za nkoloso, mu lomba ngolo kwa se. O wa lulendo. Masolo kwa mfumu Lukubama. Ayaya. Mvita zena ku nzo, tuna vata nkako za nkoloso, mu lomba ngolo kwa se. Ae bena Kongo mu mpasi basambila. Wa nzita ngololo, bena Kongo mu mpasi basambile, iwa nzita ngololo. O wa lulendo. Masolo kwa mfumu Lukubama. moko, mama. Mpeve zena ku nzo, tuna vata nkaku za mpulusu, mu lomba ngolo kwa se. Basolo kwa mfumu lukubama, mvita zena ku nzo, tuna vata nkaku za mpulusu, mu lomba ngolo kwa se. Nzena tisonga kwani, nzena kwani mama Mbemba dia Mbemba Munkesi. Mwana Kawunga musi Mbemba mutekolo Yinda mutekolo Kwimba. Na nkenge kesa ntwarisi ya kumi dia mina mbongo mula kuti. Tusambili. Tondele. Tieleka tata Mampungu Tulendo. Twena vutula matondo kwa ngeye tata. Mu mo mamansoni manokene ha wuha, ha mbongi. Tuka kwa bambazi, kwa bamizeti, kwa bena nitu, na bo lemolo na nitu. Tata ni matondo tuta vutula. Buna tata Mampungu Tulendo. Nge vutulu te bubu ti, mbi na mbote yikabane. Tata tusingase. Kansi tata twena mpe na tiari tiatingi. Bungu dia nti? Mu timpeve, mu timbikuri. Mu timbikuri, tutambuli, mbi na mbote yikabane. Kâ tata tikaba kase ti tio tiamoneka mpe na mu tinsuni. Bungu tata mu tinsuni, vraiment mpasi zazingi. Ngondolo zita moneke bu mu timona meso. Mvindu yita yilame bu mu timona meso. Tata tiari tiatingi. Tata tubakisa. Bu ti buyirikiri mbe mu timpeve, tata bika mia zibuka na ti mu tinsuni. Tazaba, tamona, tamona mpe na mu tinsuni. Kwa beto tafwa meso tata, tusila ndemvo. Buna tata, ntangu ka ya mpamba ko tukwizi yokesaka ha wuha. Bu tukwizaka ha wuha tata, ni mu bakula, ni mio mikukulumulaka ku tata Malanda, ni mu kutuzibula, ni mu kutuzibula makutu, ni mu kutuvilukisa, ni mu kutukatula mu mavanga mama mabi, mu nsalulu zo zi tukwe sarila za zibi. Tata Mampungu ni dina tulombele, ka nzena na mia mingi ko tata, miole mitatu ndombele ntiri nsuka. Tele bo ndembele kwani ngeta. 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 Ngeta sukulu. Ngeta. Mpeve a nlongo tulombele kaka. Yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele kaka. Yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele kaka. Tieleka yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele kaka. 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 Tieleka yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele kaka. Yandi yaye, mama tulombele kaka. Yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele kaka. Yandi yaye, batata na bamama tusambila se. Yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele kaka. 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 Tieleka yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele kaka. Yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele. Tieleka yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele kaka. Yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele. Tieleka yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele kaka. Yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele. Tieleka yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele kaka. Yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele. Tieleka yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele kaka. Yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele. Tieleka yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele kaka. Yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele. Tieleka yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele kaka. Yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele. Tieleka yandi yaye, mpeve a nlongo tulombele kaka. Yandi yaye, mpeve a Lwenga longo tulombele. Telela kiadi yaye, lwenga longo tulombele kaka, kiadi yaye. Oh, mpeve ya longo tiayala bumu beto. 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 Bakongolo mpeve bazanzila musamu. Mpeve ya longo tiayala bumu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tiayala bumu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tiayala bumu beto. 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 Tolombela mpeve ya sakala mu beto. Mpeve ya longo tiayala bumu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tiayala bumu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tiayala bumu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tiayala bumu beto. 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 Oh, mu beto, mpeve ya longo tiayala bumu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tiayala bumu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tiayala bumu beto. Tolombela mpeve ya sakama mu mpeve. Mpeve ya longo tiayala bumu beto. Bakongolo mpeve batezila musamu. Mpeve ya longo tiayala bumu beto. Mpeve ya longo tiayala bumu beto. Mpeve ya longo tiayala bumu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tiayala bumu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tiayala bumu beto. Wasala kuna na bieka, nlangu ti biekela. Bantu bakana bidimbu mikayulu. Mu ntangu yi, ni mu yikasana ngolo na mayela mfumu. Mu bâ mu luwawanu babiba na mase. Konso muntu wuna mikayulu wuna bidimbu. Konso muntu watula salu tula lulendo. Buna bubelenge balembolo bakula bidimbu na mikayulu miabu babakula tata bavundumuka basala salu kiaku. Mvita yena ngolo makesa yena tata womba. Mu tandu ya kimfumu ni bumpungu bwaku tukekolo. Mwana Kongo kavundumuka katumuka. Kansi batula mu yandi madema. Mu kanga nzila zazonsono. Tuka masala salu kiaku mu kimpeve. Mu mona mu kimpeve, mu wa mu kimpeve, mu sala mu kimpeve. Nkwelolo tata zo hana lufe ku bantu. Zikondo ko ka kati dia babaku. Mbutu zo hana lufe ku babo. Zikondo ko. Bimbevo tata basa ti, biekota mu nitu za bantu, kansi nitu bina mu nitu za baza tima. Tata nkulombele. Biselo biaku na bimbevo basala salu tiaku. Bakondo lendo basala salu kiaku. Bakondo mpeve, yiti vundumukine basala salu kiaku. Batweka, batulomboloka. Biba beto biela beto bakanga bavundumuka tata. Tuka mu ntangu ya wuyi, babele bakanga bavundumuka kwaku tata. Tala ziseni za tabusuka. Tala misinga mia zengosoka mfumu. Tala mpimpa ya katuka. Ntemo wa bakatala bisele biaku. Mu zola kuna mulemva nga mvulumbulu sieto ingeta. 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 Kasukulu. Ingeta. Katonto bakiri mboka musaka ingeta. Batata na bamama, wuma tubele, ni mu tatamana mu kwe pusa, eh? Ingeta. Nsangu zi tokolo hana ni zena ti, lokela twena tio. Tia nkubamanu. Ka bata tia kwika muntu ko. Ka wuna kubamanu, lendi tio. Lokela tio ka tina ko timpandu tubaka. Ka mu sansa nitu zeto na miela mieto. Ndunzi ka basansaka yo ko, eh? Tata watiyirikila biabiansoni. Mwela tusansaka na nitu tusansaka. Bungu wavanga beto mwela mabela. Ndunzi ko na mu tusimba, ndunzi mpe ka yifwaka ko, tata kwa zabiri ya ma, ha? Yela. Beto, Mia mwela, tatabileno miela mieto. Miela nani tutoka tabila, na toka sungika. Ni bu tutêle ti, batulenda, lumingu, dimanche, le 22 décembre 2024, à partir ya 23h59 minutes. Mfulusiri ya sisa. Moustiquaire bana mabongo muzeni kusakana ne. Nesa moustiquaire ka sisa mfulu. Bu tazibula lusambulu. Mungwa lumanisi mu dia, hein? Sukari lumanisi mu dia, hein? Ngombe, nsusu, poisson, bio kwa bitsotsolaka nge na yandi, nge na bawu luyayene, hein? Luyôkasene. Sucre, mungwa, bio kwa bitsotsola batêle ti mbizi, lumanisi luhambani. Nge ti lendi dia bikola, peleko, ni mbutu za wusi. Fruit dia kwaku, bwa dia kwaku. Légumes, fruits, biabiansoni batêle mbutu zidukaka mu mutoto, dia kwaku. Ka mungwa kutulandi. Sukari mpe kutulandi. Tala sukari zololo. Dila yo mu tintu. Mu munsie, mu mankondi, mu manga, mu bio biabi nkama. Bio kwa batêle ti mbutu yena. Ka bia nsa, ka tuvulandi bia dia. Bo baba mu tilokola mana vulu dia nsa. Mu tinsuni, kamba dibâ mu timpeve mpe, kamba dibâka mo. Bo bâ mu bilokele bia ngolo ka luvulandi tatamanaka bima bia nsa. Kuvula. Ka mpeve ko bikanga kaka, ka bu tuma tumo yakulaka ko. Yo batêle ti acide, hein? Nge sa ya éviter. Mo ya aigre. C'est vrai que biabingi, tima titoko bâ tia mfuka mboko tizibwaka, mwa acide manga pele. Ka tala bweki kwani yina acide ka wuvutu tomo ya kontaka. Ka bobo katiri na acide anu katiri mfuka, c'est éviter. Hein? Savon ya nsunga kani. Munganga, beto yebela beto bangamba bu tubele, tala koko ya tiri. Deko lendi yobela kwaku, eh? Munganga lendi yobela kwaku, yi basukula ndonga, eh? Marcel lendi yobela kwaku, eh? Ka yi ya mansina, lutoko lugamba ne, eh? Movati mpe lutoko tunu bieka ndemvo no kata kulukambusa matuka. Bon, bio ka bisiri nge beni kwaku, eh? Mwisisa kinlongo kiaku, nge beni kwaku, bio lendi diata nzila mosi na kimpeve. Ne bi lombo diata nzila mosi na kimpeve nge beni zaba, mais banguri ni bio tusiri mu mbazi. Pâte dentifrice, wamana lenda, tala ni ko sukiri mu ntilu zimi na makala. Tala kulendela ko, lombele lemvo, hein? Lendi sukula munwa, bungu nuka ni nsunga, hein? Munwa. Bu batikiri mu sambila mu 0 heure. Bu vutu kwiza sambila ni mu 6 heures. Vutu kwiza sambila ni mu 12 heures. Vutu kwiza sambila 18 heures. Vutu kwiza sambila 21 heures. Vutu kwiza batika ni 0 heure. Bu tuziburi dimanche le 22 décembre mu 23h59, mu lembo ta 0 heure. Tukuzi tia kanga tilokela tio dimanche le 29. Mu 0 heure pan, 0 heure 1 minute, tusa samu tuna dia kweto, hein? Masala kadi baka, tusiri buna. Bwabu bweti, bo balendi lenda, tukotele tikumbi, hein? Ku kilongolo na bubu tia tala nkari wele, ta nkari tala sala wele, sala tala lukolo sa kani. Mena déplacement na mpata na baba nsukula nzukani ba mona landaka. Landaka. Ko na muntu kuzi kuyula nge tata na kutata landaka. Tima tia tibi. Lumbu titi tia bitatu tia tiri. Bilumbu siri neto yula ngana moni lenda tio kani. Lenda ko. Wamana tikotela ko na vutu duka ko. Beno ta landa? Eta. Wamana tikotela ko na vutu duka ko. Wamana yasa mitieno mu kati-kati miku. Tari nge kwa mitereka muntu wa kuzi kuyula. Bakutangiri nkunga, nge beni watambula salu tiani e yaya, mu ntima kusonga luzolo lwaku e yaya. Muna bakutangiri nkunga wo. Bavutulu tebo, bobu lusasa beti mbo. Lutomo tala, iyolele, lutomo tala. Mpeve mwana bantimba. Lutomo tala, iyolele, lutomo tala. Mpeve aku yiwana mvutu, yaka dia kwaku, fufu dia kwaku. Mankoni dia kwaku, bikwa dia kwaku, taro dia kwaku, mbala, pomme de terre, pomme dia kwaku. Kadi mpa dia pele. O gâteau, gâteau dia pele. Bungu sukari batula ni nsungula yo bafutu kuti na chimie za wozo, tapara bima. Tabeno naturel. Nsansa kilokela kia wukio. Bakaka tuka tabutukila sucre ka tukwabulaka yo mu nitu ko. Munga ka tukwabulaka wo mu nitu ko. Tilokela tina titokolo dimina taux ya sucre. Bakaka bu tusiri bu, bakwe tarisa glycémie. Ya lawuka ye, kaka zaba kako, ni mu kako yende. Opa mga wa kadi tsafu taba tela bandoki, mbo yaourt toko tarisaka. Bakaka albumine ya saka, ka zaba kako. Bakaka tension ya kata kuna ntsomo ka zaba kako. Ka tu beka beka kwe na ngombe zo na biamu zo na congelé zo, bia vonzakasa organisme ani. Nsangu surtout congelé zozo, tia toko tuna manisa bio biabiansoni pendant une semaine. Poison yi tusiri mu kati dia nitu. Ya tuko ti duka, vule nwa mama tiya, bilongo bibi bataka tisane, hein? Ni ba bulukutu mo ti lokola mu nwa kweno. Vidange yena ya nitu. Bungu tata ti meni nsani bonga toko no ku nsukuru. Ani tuka ni luyibolesa. Ni lubwamisi mama ngenge ngenge nsukuru tubeleka mu kati kani sima kati namba. Ka sukula kati diaku nge beni. Sukula kati diaku. Délivrance ya kutasa. Tala nsita yo mu sucre wiri diaka kiri yarilaka. Duka ka, duka bu ka buta baka sucre. Tala mu mungwa, tala mu ngombe, tala kabwe. Yoka ka, yoka bu ka buta sansu bu, bote ko. Bimbevo ya ka beko, baka beko bakwasaka bu bimbevo bana ko. Ka kota ti lokola baka dukiri, wasiri. Kaka nwina kani tima tiaka. Bungu gondele microbe mio mio miri sansaka, aliment ya wi. Bon. Tia mizole. Bo buta babo. Nitu bu kata kosakana. Ama ku nsuka ta suka yikani yaki, yaki bungu bia naturel kwa ta dia. Ama ku yambululu. Ni basa ti ku bitemo tia bandoki beleke. Ndoki zo tina ziku, tina bungu bio bibele bayikaka, ngolo, bawu bele kulanda, bele sa nzenze ka bisira, woko, balose. Ani nge vuki. Donc, si lokela tio nsansa ya, ha? Yingi. Babu tela ka tumu tela mura mpasi tiena. Ka mona hana kwa ntima nguria hana. Lenda kwa mpe, lenda. Ka tukwikili ako. Wo lenda, wizi kutisonga, hein? Tiena tia bitanu, tia vendredi. Peleko, tia lumingu tusambila mu Paris. Wala timbangi tia lumingu tuta tio mu Paris. Ah, meno mu tilokela moni be. Nge kaka ko muntu wa kwizi kuyula. Nge bu ko mona mpangi aku mungwa kata dia, sukari kata dia, ngombe ani kadiri nsusu ani sukula mu Noël. Kumunaka ni mutima kumuyula ni, nge mubika kwandi. Ka wiri, eh? Kuyula ni mpangi aku, tala kwandi. Yandi meno mbo kazaba kwandi ka bo kabela. Ana ka kuna, nge ka kuna ti ntima ni kata kuna ti tata Mpungu kata kuna. Ni kangama ka ntoto. Kangama ni wuzu. Ka kuna kwandi. Mwa mungwa andi siri ku tati mia mu tilokela nzi, ka samu ako. Aba ka be ku kusala bankatulu peleko nkari kata tu, bakansu tilokela ka kuna. Ayi. Diambu die kwe buta bakansu timbangi tia luvunu, wata. Ntieno ka yi ka lungisa meko. Buna, zo ni nsangu wa tugenda. Mbuta tubakiri haha, tata Matuta tela matete. Mbuta muntu, wizila 4 heures, bidi mbuta na bidi musuka le nandi ka. Samu lusambulu kwa kizi. Mu kwizi tambula mianzi na bwanzi. Tibutunga tiandi mianzi na bwabansoni. Ni wo tulungisila buna bulenda delakana, bulenda songo, na bulenda tewolo. Busongela tata Mampungu, eh? Eta. Mpe baza kusa lungisa sumuta meke ndana mpandu, kene hana kane bantu, mpandu ko. Kansi bana hana muntu tima. Ka me mimoneka mu nitu aku, ni mio mpe basala ni mio bayirika. Buna, demara dinere nandi, muna ta samu ngana kuna bitini, bina, ni manaki zibaka, ngolo za ngandu. Sila. Ngolo za manaki zibaka ngati kasala salu, tiandi mama zebi, ha? Ni yandi landa mama zebi. Tiangu kiza lubiya kasiri futa kuna. Kiza dinga mbongo ko, kansi ko, ka salu tia mfumu tia zibuka, buna tata mpe katambula, ha? Ta. Kisa bia bita manga kati, yandi. Bia kangama bia zibuka, bia ntantu bia katuka, ha? Buna, mbuta Matuta, hein? Mbuta Matuta Kevin. Peut-être nge ke na diambu mbuta. Mambu kele. Mambu kele, oui. Kiese ka kiese ko. Kiese. Kiese na makunku. Beno tuvane beno mbuta. Nzaka ndoko. Eka, ni mu kwe tantamane. Hata, dia dibote kwa diena, hein? Hata ka dibaka dia dibi ko. Beto bantu ka tubaka babi. Ka bubi bo bununginaka. Wo weti, wena bubi ngangu zingi zena nandi, ngolo zingi zena nandi. Ni bubu yo bu katana kwakwa, ha? Nsoni. Ka wena ti, bu wa mubote, peleko wa bote, ngangu zingi zena wo. Ni bubote bu ni kwenda, bubi, koka bu, koka. Ka bate bu mpe. Mu mosi ni fokisa nza. Mumosi mpe lendi kubula nza. Na nza ni zele. Beta landa. Ka beto, twe bimbangi bia tata Mpungu wa solo ku tata Matsoua. Ko mfumu Matsoua na bo babansoni. Buna mbini, yengeza kwa tukwe ya, yengeza yetu karisi kwa kuma, ni ma twe beka musoso, ndiata, nkatu. Tuta lomba kwe tata wasala zulu na ntoto. Tuta lomba kwa biba na mase bafwila mu samu, Kongo dia wudi, bafwila nza ya wuyi, Kongo dia Ntotela, Katiopa bitini kwa biabiansoni, tuta ba Kongo tetieno, batutula mu tidzunu mu kati dieto, hein? Mina mika waya yandi mia nsili mia lungana mia ba mu kati dieto. Bamfumu Kimbangu, bamfumu Matsoua, batuntunga ya Kimpa Vita, babayoka, ya Vita Kanga bazenga, mfumu Mpanzu, Mbweta Mbongo bazenga, tata Mbiala Munganga bayoka, mama Ngunga bazenga, beni nkento muntu, bamingi na mingi, bimbangi bafwila kimpila bo kwa babansoni. Mfumu Matsoua babingi bele musamu andi. Wizi buma bo batata Nzungu, batelamane mu songa timbangi tia kimpeve mu nkumbu Matsoua. Ni bamweni mpe bamweni, me maboloka na babansoni mango bia basiri. Batata Kusakana bo kwa babansoni, batata Nkora Maurice, babansoni. Kani musi katu katula. Batata Kinata, batata Kabuna, bobo, batata Mabundu. Babansoni. Ti bakanga tinzita, ha? Mosi. Be ba Matsoua, bataka ti ba Matsouanistes. Be ba Bula Mananga. Babansoni bena ba ngunza. Nzebi ngunza kani nani? Ni wo wasi wa dimbu wena nkayulu. Wosi wataka ti chrétien. Meri ta landa? Ngunza kena di bumba. Ka wata ti nga ngunza kala kala. Un policier lemba ngunza. Kala bakala kani. Ngunza ni muntu we charismatique. Meri ta, eh? We mu timbangi, eh? Tia bumpungu yo ni ngunza. Ngunza keri na dibundu, wo dibundu na muntu, tia bata ti Bula Mananga, ha? Ngunza, Bula Mananga mu timbangi tia bu ngunza. Parce que bayaka ti catholique chrétien, protestant, hein? Chrétien, salutiste chrétien, ni bo kwa yenena. Ngunza keri na dibundu ko, eh? Mpeve yena ngunza, yi kwiza bumaka muntu, ni bange kaka ngunza, wena ni hana batangila nkunga. Beri mu nti mo ngunza za Kongo za beta. Bo bayende ngunza za Kongo za beta. Beri mu nti mo ngunza za Kongo za beta. Bo bayende ngunza za Kongo za beta. Beta. Ku beri mu nti mo ngunza za Kongo, bungu talama batalama mu timbangi tia bumpungu, ni hana babela ba ngunza. Bungu babingi babele mu ka basila sarila bu ngunza. Ka bayakasi mpa zaba kena mpe mutu konso. Buna beto mu lusansu lweto lwa bundombi, bo basaka timbangi tia bumpungu bangunza babaka, hein? Les charismatiques, bangunza bena. Muna mu kwe sonso mone, ya ngunza Bula Mananga kasambila, ngunza ya Matsoua, ngunza ya Kimba, baba ntia bata ti ngunza kimbanguiste. En fait, beto babansoni tuna ba ngunza bakio mu kimpeve ya kikulu kia nsi, ya kimeni. Buna bo babansoni batela mu timbangi. Bubelenge, biza, takanga nzita, mosi tafokola masinda. Ngati, dzunu na kiese kia baka ha kati dieto. Mu miamiansoni na mu bwabwansoni bonso bakamba nsaku Mpanzu Nzinga. Buna, beto babansoni mabanza mamosi, tukwe ku mukubamanu wa sikisiki. Vava ntoto mbangi ku mazulu mbangi Mpungu tata kusela ku ni Kongo tukasunga yokela ku ndeza. Maka maba. Mu lulendo lwaku, ka bubandi busa busa. Na wutuyula, na wutukela, na wutubakisa. Kanga na mbi, ni bo ka zolo tia baka konso ntangu mu nsi ya Kongo. Bala ba Kongo baka mu bunsana, ya sala moko ya wombelaka kwa, miela mia bantu mafukaka kwa, na wutunwana na wukutuzonzela, ka tuna babingi wendi subu wa kwa tekela ko. Beno lwa tekela kuna mpemba lwa nwana mvita, bonso batutangumuni nkumbu ka wuwa. Mu ki Matsoua batata Nzungu lwa telama, batata Kusakana lwa telama, batata Mbalula Kongo lwa telama, batata Nkwere Maurice lwa telama, batata Mabundu lwa telama, batata Kinata bo babansoni lwa mana telama. Bamama zo batuzi mfumu za mbongi zazonsono banzonzi babo. Milonga na milonga. Batuzebi batukondolo zaba. Kuna kimpila mpe nsamu la timukina. Waluya mwangasa Kongo dia mvimba ku ntandu ku banda. Mu bitini biabiansoni kete maison d'arrêt maboloko na kota. Wuna mani maka maba mala sila timbangi. Ma bumpungu malembo sala muntu, batele ti tala mandabu, malembo sala muntu. Ka buku beka ta kusika bu. Buna mu luwawanu, ni kwa, mu malavu ma nsamba tela, ni samba kuku tuta masamba. Musonga bidimu, musonga bimama. Musonga lulendo, musonga mpamba. Antu ku mazulu na bikoko bonso. Ni mutana katala ko. Mpungu batemuka butieleka basonga mpamba. Bikala ni nuna ko katala nsi ya Kongo. Kundu kundu mpandu mpandu. Wukasa kunu mama ngandu kadiaka. Bini bisielo bia ku ngonda yi miamingi milabaka makanda, ku bitata, ku makwela, ni nzo ka menzela ku sala mu nkari. Baba karila bantu zimbizi zawu. Nini miela miaku tuna songa tata, mia fukuka lulendo lwaku bumpungu bwaku. Balendi kelo kwa mpeve bakelo. Balendi kelo kwa nlangu bakelo. Balendi kelo kwa mbawu bakelo. Balendi kelo kwa ntoto bakelo. Buna babi bana mase. Bia beto betela mu luminganga mu kutukela mbana bilwazi, banwana mvita. Biba bia Kongo betela mu kanga mafula mu ntoto nsi mia Kongo. Ka kuna mbi, ina luvutu nunga ko. Ni basiba mu siba mpila ka mu mpila. Akulu beto mwa muzaba, walomba sambu kwa ngeye. Tata wabawila. Akulu beto mwa muzaba, walomba sambu kwa ngeye. Tata wabawila. Beto. Mfumu utuwila, tama Mpungu, beto utuwila. Mfumu utuwila, tama Mpungu, beto utuwila. Mfumu Bitsua mwa mu nza yandi walomba sambu kwa nge. Tata wabawila. Mfumu Kimbangu mwa mu nza yandi walomba sambu kwa nge. Tata wabawila. Mfumu utuwila, tama Mpungu, beto utuwila. Mfumu utuwila, tama Mpungu, beto utuwila. Mfumu utuwila, tama Mpungu, beto utuwila. Ntangu yifweni kwa bo bayende, yiza kula mukanda ndombi. Ntangu yifweni kwa bo bayende, yiza kula mukanda ndombi. Ntangu yifweni kwa bo bayende, yiza kula mukanda ndombi. Ntangu yifweni kwa bo bayende, yiza kula mukanda ndombi. Ntangu yifweni kwa bo bayende, yiza kula mukanda ndombi. Ntangu yifweni kwa bo bayende, yiza kula mukanda ndombi. Ntangu yifweni kwa bo bayende, yiza kula mukanda ndombi. Ntangu yifweni kwa bo bayende, yiza kula mukanda ndombi. Ntangu yifweni kwa bo bayende, yiza kula mukanda ndombi. Tulomba kwa biba bieto, yiza kula mukanda ndombi. Ntangu yifweni kwa bo bayende, yiza kula mukanda ndombi. Ntangu yifweni kwa bo bayende, yiza kula mukanda ndombi. Ntangu yifweni kwa bo bayende, yiza kula mukanda ndombi. Kesa. Kesa lulendo. Mpanzu. Kesa lulendo. Mpanzu. Kesa lulendo. Mpanzu. Ingeta ni beto tavutukidi mu sala salu dia mfumu. Mu nwanina nkanda ndombi, mu samuna kimpwanza kia Katiopa, e mu zangula kikulu kieto. Ingeta ni beto tavutukidi mu sala salu dia mfumu. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Bakazakala kweno makesa mu ntela. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nge beni watambula salu kiani e yaya, mu ntima ku songa luzolo lwaku e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ngeye nkenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Telama wakakola mbanza yami e yaya, yena kwa mubumana mu masumu e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ntima ku wata tambula kiando kiani, yaya. Belula nzila wasiamisa mpeve yaku, yaya. Ngeye kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Ngeye kenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Luse lwaku lwatwadisa nkangu wani, yaya. Zunga na munungisa nkanu miani, yaya. Ngeye kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Ngeye kenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Lumbu tio bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bakaka mpasi bamona. Bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Batsamukini menga, mu Kongo dia Kombi, lumbu tio bu ni banza tio. Bankaka mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Ya tsamukini menga, mu Kongo dia Kongo, nzila mayama ya tsamukini menga, bankaka mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Kimpa kia vita kuna Lemba bayoka mama, mama mpasi kamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Mama bakotesa mbwata, mu Bungu dia Kongo, lumbu tio bu ni banza tio, bamama mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Bakanga mfumu Bituwa. Muna mayama, muna mayama, bakanga mfumu Bituwa, tata mpasi kamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Mama ntoto, mama ntoto, mama ntoto. Nani lo tata ntoto, nani lo tata ntoto. Bankaka mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Bale bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Muna ntoto, muna banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Menga bakaka ni batsamuka tata. Kuna makanga mafuna matatu. Woti tata Kongo tata. Kabanze. Lumbu tio bu ni banza tio. Lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Buna biti tala makwela, mu sungamana bitina bionso. Mu tala tabula mielo mia bala ba Kongo, bala ba ndombe. Mu tala tata, mu samu bantu. Lumbu tio bu ni banza tio. Lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Buna lendo la kutu mu tata tukulomba. Ka busa busa ku tata. Kongo, lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Tieleka bakwa mpeve tutulomba tata. Kwiza bayala kwa kuselo bia kulekele. Mbuta za makanda mpe. Lumbu tio bu ni banza tio. Baye bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Kakuna mitatu tukumba ya mukongo tatu tatu. Kulomba la kutatu tukumba na kumba. Twele buku tukumba na kumba tatu tukumba. Kundu kundu. Lumbu tio bu ni banza tio. Baye bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Yaki yaki tulombele tata. Mamonso na babonso na mfumu. Oh, tata, mpangolo zazonso. Oh, tata, mpangolo zazonso. Oh, tata. Lumbu tio bu ni banza tio. Baye bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Mfumu kwa. Mbawu ya songa timba. Mfumu za mbongi zazonso. Banzonzi babonso no tata. Basi wati. Mikenge nonso no tata tulombele. Makeke. Lumbu tio bu ni banza tio. Baye bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Baye bono lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Nzengele, nzengele, ka buti ko ka tiobote. Nzengele, nzengele, ka buti ko ka tiobote. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Nzengele, nzengele, ka buti ko ka tiobote. Nzengele, nzengele, ka buti ko ka tiobote. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Mfumu bitu watubingula, bafwa batombokele. Eta mfumu beto watubingula, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Nzengele, nzengele, ka buti ko ka tiobuti. Nzengele, nzengele, ka buti ko ka tiobuti. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Tubingula bafwa batombokele. Tubingula bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Nzengele, nzengele, ka buti ko ka tiobuti. Nzengele, nzengele, ka buti ko ka tiobuti. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Dieto Kongo. Sungimine, dieto Kongo, ntama Kongo. Sungimine, dieto Kongo. Sungimine, dieto Kongo. Sungimine, dieto Kongo. Sungimine, dieto Kongo. Malema eze fwelo zeti kwa. Sungimine, dieto Kongo. Tala malema eze mpasi zeti kwa. Sungimine, dieto Kongo, ntama Kongo. Sungimine, dieto Kongo. Sungimine, dieto Kongo. Sungimine, dieto Kongo. Sungimine, dieto Kongo. Ezi fwilu, ezi mpasi zeti kwa. Sungimine, dieto Kongo. Tala zi fwilu, e maniongo meti kwa. Sungimine, dieto Kongo, ntama Kongo. Nsungimine, dieto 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 Kongo. Mpungu tata Seleto, dini Kongo tweti lomba nsungimina kwaku, ku bafwa ka ba moyo, ku bandi balomba na nitu tata. Nge wata ti Kongo nsilulu. Kangana nsilulu ni za mpasi, ni za bunsana, ni za ntemunu za menga mfwilu, ka nsoka be nkama kulu tata, tukotisaka bunsana. Buna dolokolo diaku. Ni bu tukulombele mfumu. Wutweti bisielo biaku tweti sambila. Dilu tia kondo mansanga tia batuka dila bankaka nkaka zeto batata na mama. Na te mu bumbi beto ni mu kwe lanzi. Ka mfumu tabule timbembo tia tete diambu kani mu mbandu yawu yi tata. Bunene bwaku ngatu bazabakana, e nkembo aku ngatu wakembo so mu yayi ntangu na mu yayi mbandu. Ngonda yawu yi wubeni ti tata bunene bwaku moneka mu nsi eto ya Kongo, mu Kongo dia Ntotela, mu Katiopa dia mvimba, mu nza mvimba, makanda mamansoni, vuka mazolo mavuka. Miela miamiansoni mizolo mivuka, mia kusila kimbangu na mia kutonda. Buna tata, bu tulemi mitambu mia ntantu, nga beni mia kabakana ka makulu mansoni mfumu, ngolo zaku zamoneka. Eka, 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 diaku tata ka dieto ko, tieleka basolo kunga mvulusi eto ngeta. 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 Kasukulu. Ngeta. Bu tulomba, tubatikila kwa batata bo beti nkwa musulu ze nandi, bo kakwiza, kabatika mu kidimbi tiri gogo, na ntukungandi. Wuyoka mu mbazi, wusa fokola, telama, wele kwa ka, telama sa kwa, eh? Ngeta. Wukota, wusa yekula mina ku dukiri, wele. Batata bamanisa bamama bayokele. Tuwisane, eh? Ngeta. Tubongani ntangu yayingi bwesi mpe bukokele, eh? Ngeta. Ka mio mina ku tukulu na kutika wuta kuzena mi. Wusa me tuba ku tiya. Bo tusilaka zikulila tiya. Mpeve ya koka ku bena Kongo mu timbangi tia tiya. Bata ti mbongi tiya. Bo tunamisaka mazi. Ni buna ti ni dimbu tia tiya. Ka, ni ta mona tulu ta vutu bonga mazi masari muntu, ta sa tiya tangura, tiya twa beni, twe mu nkuni, tiangu tusaka bwabu, eh? Ngeta. Buna, ni mpeve tuka lomba luwawanu, ya koko sa tata Mampungu bankaka nkaka zeto. Zeto, mpeve ya mwanda vele ya salamu, beto na kati zeto, tiya tuzi yetela, eh? Ngeta. Tabonga ngolo za mona, talema, mu kati meto ngati ntantu, ka tumwina male, eh? Ngeta. Tiosa katuka mu kati meto bongo tiya tuyetele. Mais timinu, bele tiya timinu, nge beni, eh? Mu songa to, kimbangi, ni nge beni sa, timinu kiaku na tomo kwika makwaku. Tuwana ni mukunga. Zenga mfumu mu mayangi yeti kumbokela. Kase bwelo molo zengo yena kadia muko. Ngolo kwa tatu mieno kayena vioka kwe. Nkembo ku zulu mfu ya mfu. Ngolo kwa tatu. yiza kabaka na tiozi tiaku mu nitu, muna spectacle tatala. Ame ngunza yiza kabaka ni lobo sa tukubaka ka mpeve kwa kuna nitu tambula yita. Tambula, yita. Ka poto ta ngunza yiza kabaka. Mure, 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 mana kanga zisene. Ame ngunza yiza kabaka, mpe yiza kabaka foti. Zakama. Mpeve na mu nitu, baba wako. Yita. Wana mu ngangu. Balongo ti, ti. Balongo ti, ti. Ah, bata bala mo pita na kakule, ah, tate. Balongo wena ngulusi. Kaka, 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 tutula, ah, tate. Balongo wena ngulusi. Bakwiza. Bakwenda. Bakwiza. Bakwenda. Balongo ti. Tiya. Ti. Tiya. Balongo nke. Nkembo. Nke. Nkembo. Kieso ka kieso ko. Kiese. Ah, matondo mamingi. Tatu twe beko akaba ka malaba ko yende. Bwe sika bukala manima ko pusa buta ko pusa. Eka nkembo kiese mayangi kwa bayeto basi wa nzimbu, bizi kutumokesa, bizi kutusalisa, bizirika mio mia nkama nkulu mi tubakuna mi tukondolo bakula. Beto na nitu tusiri kimbangi na baba lembolo na nitu. Ni matondo makumbu ma mbundu tuti vutula ku Mpungu Tata siri eto. Nzaki kuma yaki yaki. Mpasi zena bayeto na babonsono. Tata, za tuyekoloka nge. Tutondele mo masongele ku beto. Ti tukulukiri, tutomene. Bio biayenda bikeri. Na biena kala, mavanga mamoneka. Tula ntantu ka bisira luvengu nda kati dieto ko. Mpungu wa kubuti temuka ni matondo. Ka batata na bamama diambu batusiri mu mbazi ha wa. Bawu batêle nti: Ni beno lutulongaka na lutulongele. Beto tavilukiri 14 dia tatambuli. Ambo ka beno. Batêle ti beto tavilukiri 14 dia tatambuli. Ambo ka beno. Yandi ti beno tiari. Beno tiari. Ka lwabakuri eti ko. Bu lukwiza ku lusambulu, mo lubweta luketo. Luketo mo lukwe, kanda tisambulu mpe yani kwe bweteke luketo, yo bweta luketo nani? Mbolo, ntalandilu. Ntalandilu. Banga mavanga? Malumbulu. Lekwa ntarisi ya tata ma? Ko nge muntu zaka tazo kutu bweta luketo, bunsungu busiri. Ah, ni batêle ti yandi, tasa ngolo. Tasa ngolo. Bawu batulisikirilaka bavilukiri wawu. Ka beto tusiri ni bo tukabwana. Bavutu batukarisila. Bo batambula timbangi tiaku tilokela. Bakarila mu nzila miba. Bo mpe balembo sala ngolo zawu. Baviluka kwawu. Miba tariri. Ah, ntangu batâ ti mpasi za bantu ka zibombelaka ko. Mfwilu za bankaka nkaka zeto, batata na bamama na babonsono. Mpasi zina ni bu zeka bawukila, ha? Mvutu, mvutu na ndandu. Yo talanda, ha? Ntangu yifweni na yi lungiri. Bidimbu bimonekene. Mamba tubele kwe tombeke sesera dila. Ka tuli mona ntebe. Nti beto kasamba mona. Sesera dila tulendi. Twina mamba, ka ntebe bimonekene. Mamba ka masira kwandi ma. Kaka lubandi lubienga, lwa burikila. Turiri kwaku kwe susumuka, imeka mpe mia, kaka. Kani tatuleno, na tanungeno kama nkulu mansoni. Ngeta. Kwebe, batigeni kwa banungini kwawu. Tabanza bilumbu bibi, nsangu ni zo ka zita kwiza. Bo bataza nata, ka batokola ta mfundu ko. Bizebi ka bo ni tezelaka mpeve salaka mu timbangi. Me bu nzeka babingi ni bwana, bakwiza na zindozi, bakwiza na madiambu, batuka ndambu ka, ha? Ndambu. Ka zulu na tama zulu mu sukari tama, ha? Kwiza ku bantu. Yeka bo mpeve sala yitama, ha? Sala. Mu mosi ngati ane beno kwa zonzekele mi. Ngati, ngati, ngati. Ka mi tatuka ndambu na ndambu. Seki nunguri, ha? Mpeve, mu mpeve mamansoni zonza ka kwe zonzeka, ha? Mpeve ya nlongo matunga, ha? Tunga. Yeka mbo kasa lwengesa, yeka nembo kalwengesa, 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 kuvukana. Yeka nsangu zamba, zamba kiri. Yo ni mpeve. Mema na tidukila, ni moneka muna? Moneka. Buna ka, mona, mona, wa, wa, tala, tala, lemba, lunungu. Sita dieno mbizi ya mbanzi. Miamiansoni ka miabonga ko, miamiansoni mpe ka miakala ko. E nkabi, e nkabi, kufuri yalanga ko, watu mani. Takurula ni manti, ni manti. Yalangana. Eka tutondele, tata na mama. Busi ya boka. Nguria matondo makuma mbundu. Tata kavutu yeka bia ntalu. Bibi tulendele mu baka, ka tubwisandi, ha? Takengela bi, biaka ngatu bia vutu yikama. Tukono bakisi mpe ngwala, tukono nati mo mwamwa nsoni. Mpeve ya beni vundumuka mu nitu muntu? Ya beni vundumuka. Buna, ni matondo tata. Batulomboloka, na batweka. Tata tambula fwanisa lungisa. Lunungu lwa be, lwa kutieleka. Be mu kinlongo. Mabundu mamansoni me mu mpeve aku. Tata obele mpeve ya sala songa bidimbu na lumangu. Bungunza bweto bwatemuka bwendi ku mantwala. Wo kwa tala muna mu timbangi tia bungunza. Tia Bulamana, tia Matsoua, mbe kwa biabiansoni bia nkama kulu. Tata obele watula biaku. Batalamane kwa mpe ku mazayu, zibula ndwenga mayela tasala. Mama ntoto wutusansa, wutuzibulila. Tabokesa bumputu bwakatuka, mpasi za kwa bimvwama bivundumuka mu beto. Bakaka bo basa, mu sala bio bimoneka mu ntoto ntswa nkaka, bimona bantu, bitonda bantu. Ka beto ke tabwila, ya buzoba tata tayingisa ti mayela. E beto me beto sala ngolo, tatula mayela, takatula buzoba, matondo. Buna. Ku mayala. Tasala ti mpe mu bawu, ngati bazaba mu twarisa, mbuna butelakani. Busa busa, bwasuka, magambu mazibama, mpumbu ti kasungama. Buna tata, mbi na mbote bakabana ka mankulu mansoni, mbi diata ko mbo kavaika mbote, temoka. Lunungu lo tukekolo miamiansoni mbo basoni mutira kwa kolongo mpe kwele mvu kutukuni mvu, muna mvu na va mansoni kunga na mvu mvu lusete. Ingeta. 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 Kaskulu. Echa. Bansweki tala diambu dieko nzaza, bungu mwende tuka kwenda kweto. Batata na bamama, tusileno mulemvo. Ingeta, bu ndiena nganga ya nganga badila, mwisi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweki ya zimbe muna tubena kwa Amicale, mu kimbangi vo ntolo sulu ya kumi dia mina. Batata na bamama, mulemvo wa wingi, mu tubambula moyo, lumingu lwayokele, nsangu, tasa songa, peko tasonga ku dibundu. Batele ti mbila yeko yabokane, kunanga mpoko, bawu nti, fwilulu, bafwilulu, ka dizi, ku Kintsundi, mu kwenda ku peke, gare boulangerie. Boulangerie Nzoko. Rue kuna rue Loko Georges, numéro 62. Ni tele bu nti, eka, bangwala, mbila batusiri. Tata vutu kwe yula, kanso buna, bwina, batomo kutubangurila. Nta bele kuna mpe. Nta mokene, batata, Nzambi batubweni kuna, na mbangi zole, bamama bole, bureau ya kuna ku bawu. Beto tabele, tata nge beni, tata Solo Dieu Mikwiza, te sa bunzonzi na bangwala. Te tula kuna. Mbaka ninga bwe mbuta za bantu ni bwe, musamu, mu bungu nti, bilumbu bieri kota tukuba kwaku, tata kasongele ti, wayitukulu mu kutumona. Bwabu mpe ngano zure nandi wo ti, baka tuma, toko belake, ti kani bu tata zure nandi. Buna tala ti zuri ndo kadukisa, musinu mulemvo, mu bungu nti bwa bwadije. Mbangi zazingi zayiza. Buna bu kanakisi minda, kela katula tu mu vutu ke bambuke ko na wa bawe na lumbu bawu. Ni tatu masa mikanda buna ka mamansoni, ntiangu zurolo diabila bwabu bwe. Ka sinu mulemvo, bwabu tata zure nandi. Matondo. Maka bitini, bonso ka bundu tuko tekela, beto mu bimbangi biole, Amicale na Zimba. Wanga na nsa bitini. Ti kani, beto tukata tia tindukiri mama wu, mama wu wafwiri, bu ta kwe songele nsangu ku babo, ka tata mu muzaba ko. Ka peleko mama mpe wa diata. Ka bu ta kwe banguri ti, ambe mama ya baya mu nzo ya tata Barnabé, ku Amicale, babingi, bika mu bambukila mu timbangi tia tata Barnabé, ku Amicale. Buna, beto mu vutu ninga kutu buna ti dimbu tiotio, akati pepe tia mfunu tina, beto bu landa muna, landa mu kitini kia Amicale. Yeka tutondele. Mbaka yeka ba beto wutole na wo ni we wa nguri. Wo ka ti kani beno musamu wuta kwenda na wo, ni wo neti. Beto mu Amicale diata muna, diata. Ka mama wabongele mu nzo nti pe vutu wa pesa muna kana mpeti. Ambe tata mbira kambe bayika ke. Eka. Matondo. Amicale beto nsamu wutomo tala wona wa nzenza ko, watu zebi. Ka bonso bumpototo, bonso bidiba, bonso bubolo, bonso ka bokwa bo beto bantu na nitu e, na mitu kwa weke mpe, ka bo bidiata muna, diata. Moni mazu, atasiri wa kuna. Ambote mwana toka mitu kwa weke, malanda kadinga foto kuna ngati kana tukula. Ngeta mfumu, wadukiri mpe musamu foto. Musamu foto wadukiri ana ti vula vula, sama vula sakamba. No wa foto. Mazu mazu maduka ti foto zo, franc-maçonnerie, foto zo, ngati bela tanguna nkumbu kuma, ngati ka bwe, bungu tani bo basa ti, tani vutu karima, nima. Tala tala mpe dukisi mpe, ki carte ana na carnet, ambe ki carte ni bo, ka mu kwe zabi ndia tuli yange muntu, kumi mipata mpe ko, cotisation, na kumoneka présence. Ni mwe basaka bio, notele mu tibula nsamu. Mbo batala, carnet andi ya fuluka timbangi tini tiawu. Ni bo kwa babe. Tia, ninga ni bwabu, nsamu ngana wa wu, bote. Beto mpe diata muna diata. Beto tuyike bunti. Bu tomo tala, mfumu Zulu kasonga. Muna dibundu, dibundu fweni bâ na mbangi mu bureau dia Amicale. Beto tamana tata Nzaba, tayangalala, mu tata Nzaba nge weri mbangi, tamokasana mpe. Ka bu ka bana balumbu, tuyebekiri. Buna, yizeno, yizeno, tala nti, ka luta tomo mona butieleka ko, nge bâ mbangi ya mu bureau. Ngati nge mpe wendi tari muna, mu tunka muna luka na ma fitu, nge bâ mbangi ya kuri bundu, mu kitini kia Amicale. Ninga bu singa nini bwabwe, tasiki debozula ni twa singasa. Beto na mbuta debozula, maka ninga bwa mbuta za bantu, musamu wutu, bubweni bwabu, eka bo, bubote twanungisa tayimbila, dizilo, twenda sa animation, hein? Animation mortuaire ya wuyo. Ngati ku mansuka bu tulomba zo. Tusiri vutu bangula mitieno mia Amicale, nzatulu ya Amicale, ntete beni, Amicale ni nti. Bungu diandi die, c'est-à-dire sa vocation. Musamu wandi wewe nani, timbangi tiandi tie. E na nzatulu mitieno mi tusila ka tieto, ka nti bu tukwendela. Bungu tia baka, bantu bia baka mitieno, nga bunsungu bwendi be. E mitieno mina, mu kintwari tuke mia kangi. Beno bu lukwiza mpe tala mpe, ya nkono, bafulusi, mutengamane, basunikiri. Ntete tukwe diata. Buna batata na bamama, zo ni nsangu, tala nti mbila tabakiri ku kinata, tawiri nti, mbazi, diti tukwe tanga ditswikiri e, bungu ni diawu dio. Buna beto mbazi, jeudi, mu 14 heures, beto babansoni ka zimbala mwinda tsema. Beto twe ka zimbala mwinda tsema. Wabâ mbangi ya Amicale. Walombo bâ mbangi ya Amicale. Beto nti ndiata muna diata. Mu bungu dia nti. Mfumbi sa tukwe binguliki. Mu mfumbi sa nti. Mu nti matu mumwina. Ani mu Amicale. Maka te kuta sika sa, dimbu tia wutioka. Buna mfumbi sa nkum kamu. Buna beto babansoni, wabâ membre ya mu Amicale, wabâ membre ya Amicale. Wo kati nga zimba wena. Beto babansoni mbazi. Mu 16, mu 14 heures ni kuna. Dizi, mu kwe yimbila na bangwala, mu kwe tindisa bangwala. Buna zo ni nsangu. Batata na bamama, tino mulemvo. Matondo mami. Nuni wasala zanza mu fiote fiote kwa kasadila dio, buna kamane sa dio kwa vutula matondo ku tata Mampungu. Yaye matondo ntondele, yaye matondo ntondele. Nuni wasala zanza mu fiote fiote kwa kasadila dio, buna kamane sa dio kwa vutula matondo ku tata Mampungu. Yaye matondo ntondele, yaye matondo tutondele. Matondo, e tata tutondele. Matondo, e mama tutondele. Yaye matondo tutondele. Yaye matondo tutondele. Kiadi muntu yindula, kiadi muntu yindule. Yaye matondo tutondele. Yaye matondo tutondele. Ingeta nkwizulu za nkembo, kiese, mayangi twiziri, babo batudieti mu ntambi, kulwana sinzila andi, wuna vutuka, babo batwiziri makumbi, tinatini nge beni ntanu ntabulu, te nkotolo za nkembo, kiese, mayangi muna bifulu, tele buna butulembelo, tuka nge mvulu mvulu seto ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Tukunziri. Ntondele. Jack. Abu. Ya. Tukwenda mu kiese batata na bamama. Beto tumokene bufweni, wu ni mwendo, saleno. Beto tumokene bufweni, wu ni mwendo, saleno. Beto tumokene bufweni, wu ni mwendo, saleno. Beto tumokene bufweni, wu ni mwendo, saleno.